muslimat yang dirahmati Allah nyang ka dalam rumoh Allah. Secara ringkas mantong, alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe na kheueh pelajaran geutanyoe tentang masalah tauhid, aku, itu tentang masalah tauhid. Terus untuk na jeda bacut, na pertanyaan setelah selesai daripada pengajian, untuk na kesempatan untuk bertanya. Silakan, peue mantong nyang na nyang meujaga dalam kehidupan geutanyoe, untuk silakan meutanyong, na gurèe geutanyoe, na Abu nyang akan menjawab. Demikian kepada Abu, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumit tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Langkah yang pertama, marilah geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan di segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada tempat yang sangat mulia dan pada uroe yang berbahagia, geutanyoe masih dipertemukan dalam satu ruangan rumoh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendapat pahala dengan hana payah lakukan kerja sapeue-sapeue, hanya dipadai dengan meniat iktikaf sudah mendapat keuntungan. Salam dan salam mari pula kita sampaikan kehibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang lôn hormati dan yang lôn muliakan Abu Imam Masjid, yang terhormat bapak-bapak daripada unsur pemerintahan, baik tingkat kecamatan, tingkat pedesaan, dan tingkat kemukiman, yang mulia pimpinan desa atas nama Teungku Keuchik, Teungku Imum, serta seluruh pemuka masyarakat, dan yang terhormat seluruh teungku-teungku dan ibu-ibu sebagai jamaah yang terikat dalam Tastafi, dan akhirnya kepada seluruh muslimin dan muslimat sekalian. Sebagaimana kali disampaikan oleh Teungku sebagai pengantar acara, pertemuan geutanyoe pada uroe nyoe dalam rangka pengajian yang dilaksanakan oleh satu ikatan Tastafi, yaitu yang di dalamnya ingin mengembangkan dan memahami hukum-hukum yang terkecangkut dengan agama dan akidah, baik yang menyangkut dengan usul, yang menyangkut dengan furu', dan yang menyangkut dengan akhlak. Karena di dalam kalimat, dalam kata-kata tersimpun Tastafi itu tetap hana lepas daripada usul, hana lepas daripada furu', dan hana lepas daripada akhlak. Tauhid, tasawuf, dan fiqah. Jamaah yang terhormat, pelajaran tersebut bukanlah kira-kira meugleh apabila talakukan dan taneuk dalam satu bentuk ibadah. Artinya, keu uroe nyoe taibadah yang sifatnya perintah kerja, lakukan salat atas dasar tauhid mantong. Kemudian pada tempat yang lain talakukan salat atas dapat furu' mantong. Bak sisi nyang laén, talakukan salam ateueh nama adalah akhlak ataupun nyang menyangkut dengan tasawuf mantong. Artinya, setiap ibadah yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka dalam ibadah tersebut tetap terkumpul dan tersimpan jih lhèe sisi, cuma dengan sudut pandang yang berbeda. Memandang kepada satu sudut mendapatlah di situ akidah, memandang dengan sudut yang kedua mendapat syariat, dan memandang dengan segi yang lain akan mendapat tasawuf. Para jemaah yang terhormat, cobalah pada uroe geutanyoe nyoe, peue nyang ka disampaikan lé Teungku, yaitu yang menyangkut dengan usul atau yang menyangkut dengan akidah sebagai salah satu daripada dasar pokok yang harus diyakini, harus diimani, harus sesuai pakriban yang sebenarnya dengan keyakinan geutanyoe sebagai makhluk. Teungku-teungku dan jemaah yang terhormat, sedangkan dalam sesi yang kedua akan juga dilakèe oleh panitia supaya geutanyoe lakukan adalah tahap yang kedua. Bila na hal yang merupakan tanggapan dan pertanyaan, baik dari putra yang ka lôn sampaikan Teungku tanggapi lalu Teungku lakukan pertanyaan, atau hal yang di luar daripada penyampaian yang kadang-kadang ada melakukan tanggapan dan pertanyaan. Insya Allah, pada akhir akan geutanyoe buka sesi yang kedua. Jemaah yang terhormat, manusia, ateueh nama manusia adalah dua sudut pandang. Sudut pandang yang pertama, manusia adalah makhluk yang terindah dalam sisi kejadian. Sudut yang kedua, manusia adalah merupakan makhluk yang terindah dalam sisi penilaian. Jamaah yang terhormat, sudut pandang mulia dalam sisi kejadian satu sudut, satu sisi, kemudian mulia dalam sisi penilaian itu sisi yang lain. Karenanya, hana musti dengan indah di dalam kejadian ataupun indah dalam penampilan, dia akan indah di dalam penilaian. Quran yang pertama menyatakan indah di dalam penampilan. "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Seluruh makhluk-makhluk Allah yang dijadikan, neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala, merupakan yang paling indah dalam penampilan adalah makhluk insan. Makhluk manusia merupakan makhluk yang terindah di dalam penampilan atau terindah dalam kejadian. Untuk mendapatnya indah manusia dalam penampilan dan mendapat indahnya manusia di dalam adalah kejadian, nyoe hana peue payah mita, hanya begitu manusia dilahirkan, dia membawa penampilan yang indah dan membawa adalah memang nilai manusia itu makhluk yang terindah. Walaupun bentuk warna kulit dan model rupa manusia yang berbeda, tetapi geutanyoe lakukan perbandingan dengan makhluk yang kon insan, masih indah adalah makhluk insan. Keindahan tersebut adalah hanya sebatas di dalam kejadian. Karena yang bicara Quran adalah "Laqad khalaqna fi ahsan taqwim". Dalam bentuk kejadian manusia itu terindah. Dalam bentuk penampilannya, dia manusia itu indah. Hana indah manusia di dalam bentuk penilaian, itu adalah dalam dianggap manusia sempurna. Untuk mendapat keindahan di dalam penilaian adalah harus beranjak daripada indah di dalam penampilan. Indah di dalam penampilan adalah hi manusia. Indah di dalam penampilan adalah memang model manusia. Tetapi indah di dalam penilaian itu adalah kon hissiyah. Tetapi adalah indah dalam penilaian itu adalah maknawiyah. Jamaah dan teungku yang terhormat, "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim", indah dalam penilaian itu sifatnya hissiyah. Artinya sifat jasmani, deuh takalon kiban model wajah, deuh tangieng kiban model bentuk badan, dan deuh tangieng suatu, itu adalah hissiyah. Kalau demikian, Allah menyatakan, "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim" adalah bentuk yang hissi. Beuntuk hisi jeuet takalon indah. Adapun yang sifatnya bentuk maknawi, karena insan dijadikan dari dua unsur. Yang pertama unsur hisi, tubuh. Yang kedua unsur maknawi adalah jismun latif. Karena dalam tubuh insan tersusun dua. Yang pertama adalah jismun yang menyampat dia adalah jisim, dan yang kedua yang tersusun daripada jismun, tetapi jismun latif. Artinya jisim tapi hana deuh. Artinya kiban rupa jih hana deuh takalon, kiban rasa teudageue hana tadukri, kemudian kiban warna teudageue kalon hana, suara hana taduban, rupa hana taduban, rasa hana taduban. Itu maknawi. Akhlak itu maknawi. Sedangkan khalqi, kejadian itu adalah memang zahiri. Yang memang dalam Quran menyatakan khalqi, laqad khalaqna. Khalqi itu adalah model manusia. Itu adalah bentuk jih kejadian manusia. Sedangkan maknawi itu adalah jismun latif. Karena lam tubuh manusia dikeubah lé Allah Taala na dua dan tersusun insan dari dua unsur. Yang pertama unsur hissiyah badan, dan yang kedua unsur maknawiyah, yaitu adalah roh. Akhlak dan roh itu maknawiyah. Karena bahan dasar dua makhluk, dua bahan dalam dua macam berbeda. Bahan dasar jisim adalah benda gata, sedangkan bahan dasar maknawi adalah benda halus. Maksud dengan benda kasar, Allah melakukan neupeujeuet manusia adalah min tinin. Di ayat lanjut adalah menjadikan manusia min ma'in mahin. Geutanyoe neupeujeuet lé Allah Taala dasar Nabi Allah Adam min tinin lazib. Neupeugét daripada benda yang nampak, tanoh neupeugét lé Allah Taala. Itu hisi. Karena memang tanoh deuh takalon, lalu kemudian tubuh manusia juga deuh takalon. Nyoe geukheun hissiyah. Tetapi roh manusia neupeugét lé Allah Taala kon daripada benda kasar. Pakri cit, jangankan kiban dan kiban bentuk nyang neupeugét roh, bahan roh juga Allah tidak memberi pernyataan. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kalaulah Muhammad dipertanyakan kepada kamu oleh ureuëng-ureuëng yang lain daripada bangsa Quraisy Makkah, jisim manusia Allah menyatakan dijadikan min tinin, dari tanoh, dan roh manusia daripada peue? Tolong memberi penjelasan Muhammad. Allah memberi kunci jawaban. "Qulir ruhu min amri rabbi." Roh itu persoalan Allah yang menjadikan, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Hana peugah lé Tuhan, peue bahan nyang neupeugét keu roh manusia. Karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, karena memang Allah sengaja dirahasiakan dan Allah Taala hana peugah peue bahan roh, maka dia benda maknawi. Benda maknawi adalah beda dengan benda hisi. Meunyoe benda hisi memenuhi ruangan, benda maknawi hana memenuhi ruangan. Artinya, seukira geutanyoe taduek bak saboh meuseujid peunoh, nyoe peunoh. Ramé teuh lam pakri peunoh, karena nyang peunoh ngon hissiyah. Tetapi bak lam meuseujid seukira ngon roh manusia dak meumeujuta jeuet lom lam meuseujid. Tapasang bola di ateueh meurata na lagée bola bak kapi-kapi, peunoh ipasang. Tapi sinar lampu nyan barangkaduek le teutap lom lam meuseujid. Pakon keuimanan? Karena adalah memang laén maknawi, laén hisi. Sudah. Kalau memang dasar kejadian daripada bahan yang berbeda, dasar keindahan juga harus daripada unsur dan bahan yang berbeda. Bahan dasar kejadian tubuh dengan bahan dasar kejadian roh beda. Maka indah tubuh dan indah roh baru beda. Karena dasar neupeugét tubuh daripada benda hisi, indahnya tubuh dengan hisi. Gét bajée dari ureuëng. Kemudian gleh bajée, gleh ureuëng. Kemudian model bajée, model ureuëng. Apabila tubuh manusia hana tapakai bajée nyang gét, maka geutanyoe agak kureueng gét nampak hi. Apabila ija nyang digunakan kon ija nyang agak halus, maka geutanyoe juga akan kureueng hi. Pakon keuimanan, kalau demikian adalah tubuh yang sakit adalah tubuh yang sakit. Apabila tubuh yang sakit, maka ubat juga harus ubat hisi. Kira ureuëng sakét kira-kira ngon subhanallah puléh, kon ubat rawai. Geutanyoe ka lapar, kadang-kadang deuh nyan takheun alhamdulillah dari pruet hana tu. Kenapa kon? Karena keumanan. Karena yang membutuhkan benda hissi, yang tajok adalah benda maknawi. Maka karenanya kalau yang dibutuhi oleh benda hissi, tolong beri dia juga benda hissi. Kiban tapakai tuboh lôn beutari, bloe ija beutari. Kiban cara lôn beupuléh sakét tuboh, karena ngon bloe ubat nyang tari. Balek. Kalaulah kiban bagaimana roh manusia itu tari, hana peue sôk jalan. Bagaimana roh manusia itu lapar, hana peue bagi makanan lain. Bagaimana manusia roh itu sakét, jép ubat, hana peue jép. Kalau demikian, untuk melakukan dan mencari jalan untuk keindahan keduanya, maka lé tanyoe harus taperiksa ilée. Soe nyang sakét? Nyang sakét adalah jasad, meunyoe roh sakét. Soe nyang sakét? Nyang sakét roh, hana peue ba bak dokto. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Karena demikian, maka hana mengobati. Karena demikian, karena hana kepedulian, taneuk periksa, padit droe geutanyoe nyang ka sakét, tinggai biar sakét. Ka sakét siuroe, sakét siminggu, sakét sibuleuen, peue lom nyang ka leubeh, maka biarlah sakét. Hana meusidroe pih memang manusia, simaksimal-maksimal mungkin ataupun sikureueng-kureueng keumampuan mungkin, nyang teuh sakét hana jak mita ubat, hana. Cut kali nyang na perbedaan, ureueng mampu ubat u luwa nanggroe, geutanyoe nyang hana mampu paléng-paléng ubat di puskesmas. Hana mampu lom bakri ubat ngon gaya awai pih. Nyang penting hana ureueng sakét nyang didiamkan bék na ubat, meusidroe hana. Pakon? Karena deuh taeu sakét. Makanan han item lé, minuman han item lé, sehat hana jak lé. Keubeutulan tanda ureueng sakét, peue nyang tajok makanan tuboh han item, tanda sakét. Dua belah. Sidroe ureueng adalah mangat bajeuh bu biasa. Semenjak derita padit-padit na uroe demam, makanan han item lé, minuman hana ék bajeuh lé. Geutanyoe sibagai ureueng meurukok, teungku, siuroe-siuroe dua bungkôh, lhèe bungkôh, pulang nyang kadang-kadang lé lom keureuja. Saboh saát pakri, han ék piep rukok, nyan ureueng meurukok han ék rukok, ureueng le pajoh makanan han ék le pajoh makanan, ureueng nyang beurokon sunggoh jak malam, malam nyoe han ék teubiet lé, nyan tanda ka sakét. Pakon sakét? Tanda sakét teungku hana, maka takalon hana leumah lôn keudua uroe sakét. Kemudian pakon geuh nyan hana ék sapeue bu beurokon tuboh pajoh bu leugon, sakét lôn nyan. Sama dengan 'oh ka meunyium sakét hana takeubah rumoh, teutap tamita pakon sakét. Dapat teuba bak teumpat pengobatan sakét. Dan kemudian pakon pakat jak mé bak ubat karena ka teudeungoe sakét. Balek. Kalau nyang sakét nyan roh, kira-kira jih na pakat mé bak ubat, han puléh roh sakét, meunyoe hana beuubat. Cuma taneuk kaji pat taturi sakét roh, sapa lagèe taturi sakét tuboh. Kiban taturi pakaian tuboh putra, makanan tuboh putra, ubat tuboh putra. Pakaian han geutem lé, pakèk brat sakét, peuma gadôh akai, bajèe kuto, nyan tanda hana lé normal. Kemudian makanan han ék lé, kemudian jalan kerja han ék kerja brat lé. Itu menunjukkan semua jasmani sudah rusak. Tinggal teuk dilakukan pengobatan, puléh hana puléh Allah Taala. Kemudian taneuk teupeue adalah rohani, sehat peue hana. Tacimè kira-kira makanan jih tu seluruh ibadat daripada ibadat wajib dan ibadat sunat. Ubena barang nyang membahayakan daripada hareuem sampai makruh, nyan mandum-mandum keu ubat sakét roh dan keu peunyakét meunyoe keunong jih keunong roh. Buet hareuem, buet makruh, nyan bala keunong roh. Lagèe tajieb racôn keunong mabök manusia, andai tapeubuet buet hareuem ngon buet makruh, meunan kheueh meuracôn rohani. Kemudian, watèe memang rohani jih makanan rohani bakri taat, andai tayue taat item, han, sakét. Tapakai jak meuseujid ijak, han, sakét. Pakai peubuet wirid item, han, sakét. Hana payah mé bak dokto laén lé peugah. Pakon jak keunoe sakét. Meunyoe ka tarasa sakét, hana peue keubah rumoh. Terpaksa jih tamé bak teumpat pengobatan dan taperiksa nyang peuubat sakét biasa soe, nyang peuubat tuboh soe, nyang peuubat roh soe. Memang kedua-duanya punya adalah. Maka, di geutanyoe tamaklumi, dalam geupeugah-peugah bentuk-bentuk pengajian, di mana pun pengajian dan siapa pun yang melakukan pengajian, itu adalah dalam rangka mengobati rohani nyang ka sakét. Bila tuboh manusia sakét, hi hana göt. Tuboh manusia sakét, kuto pasti na, han ék lé taurôh. Manusia nyang hana makanan, kurus hana wajah berseri, Teungku. Ureuëng geutanyoe mantong muda, tapi hi-hi tuha, Teungku. Karena memang pakon, sakét tuboh, keurot, Teungku. Geutanyoe hana sép gizi makanan, hi kira-kira hana gura, Teungku, padahai usia mantong muda, Teungku. Disebabkan karena makanan hana meugizi, Teungku. Maka dengan sendirinya, untuk meuteumé leubeh wajah indah, leubeh cerah, maka terpaksa rumoh sakét. Tetapi rohani nyang sakét juga demikian, hana hi cerah rohani, Teungku. Keurot rohani, pakon, karena sakét. Kemudian memang na bacut puléh, tetapi hana saban indah rohani, pakon, karena memang ladôm gét that ubat. Jamaah yang terhormat, maka pengajian di mana pun dan apa pun yang sifatnya adalah ibadah, itu menjadi pakaian, menjadi pengobatan, dan menjadi makanan untuk rohani. Maka pengajian uroe nyoe geutanyoe mungkin tacari nyang teuh kira-kira nyang sakét, nyang teuh makanan, putra nyang sakét dan teuh makanan. Taukur laju uroe nyoe, bék ukur sakét ureuëng laén. Sakét droe dah. Ada dan bubuet ibadat, na merasa sang-sang bék, sakét lom. Ada pakat, na pakat hana jak, hana, sakét lom. Kemudian ka meuthon-thon sakét, hana beuubat rumoh sakét. Entah taeuhi kira-kira meuri hana mangat, walaupun aneuk, walaupun keluarga, dan angin pakon hana mangat di, ka thon that, ka sakét that, ka hana meukri that, hi ureuëng Teungku. Hana gét pandangan, walaupun memang hana peugah, tapi adalah hana galak, kata Teungku. Tapi sakét rohani mulai phon sempat ngon geutanyoe sakét rohani sampai ka habéh umu tu sajan, kata Teungku. Nak meuri hana galak ni. Walaupun ginjal itu ci sakét laju itu baru nyan. Walaupun jih keureuna barô, uroe nyan phon sakét, sakét saya minta ka umu 60 mantong sakét. Tapi mantong sigoe mata tu. Nyan dana geutanyoe hana mata tu. Cubalah lihat dengan peue tangieng. Peue barang nyan. Meunyoe barang gasa, ngieng ngon mata ulèe. Meunyoe barang halôh, ngieng ngon mata até. Tatanyong bak ureueng nyang na mata nyan. Neujép pajoh bu nyang pat najih. Han. Tatanyong bak ureueng buta, neujép pajoh bu, ibinéh najih geuduek nungku salah. Pajoh na luwa, na deuh nungku. Jadi bak ureueng nyang na mata até, tajok barang buta, bèk nyan di lôn. Pakon ka na nyan luwa. Jadi dengan karenanya demikian, untuk barang tersebut geutanyoe deuh buta di mata gob, gob deuh buta di mata geutanyoe. Artinya, meunyoe bak geutanyoe buta, bak gob buta cit. Karenanya, Teungku dan jamaah yang terhormat, dengan ada pengajian Tastafi, dengan ada pengajian-pengajian yang lain, kadang-kadang nyang kon Tastafi, di putrana dan lain, itu semuanya jih jalur untuk jak ék keunan. Cuma nyan sarana. Sarana, keuneuk ék bak DPR, rot B3 jeuet. Keuneuk ék bak B3, rot BA jeuet. Keuneuk ék bak DPR, rot laén jeuet. Tapi kon dalam artian cit rot nan ék keunan Teungku, karena partai ramé Teungku. Mata ék mandum-mandum rot nan bakri, halat Teungku. Ha, jadi dengan karenanya, peue mantong nyang itamong, karena ada dalam perkembangan, na Tastafi, nyan jak sarana. Na Insafuddin, itu sarana. Na Huda, itu sarana. Na Sirul Muhtadin, itu sarana. Itu partai semuanya. Cuma hak geutanyoe, nyan tergantung geutanyoe. Asai nyan bèk peureté dilarang sagai. Nyan bèk. Meunyoe peureté dilarang, nyan han ilôn. Meunyoe peureté hana dilarang, ék laju mandum pakon. Adalah sarana nyang ék berbeda partai, lembaga yang memang dikuasai satu prinsip. Ék laén, B3 ék. Kemudian adalah PA ék, Demokrat ék. Laén kemudian bandum ék Teungku. Nyan sarana nyang beda. Troh lam lembaga DPR, DPRD, DPRK, DPR RI, satu sagai. Kuadran memikir anggaran, mensahkan anggaran, memeriksa nyang bahwa di mana anggaran. Tetap lhèe boh program. Lhèe boh adalah maksud daripada, lhèe boh daripada tugas daripada DPR tingkat satu, dua, dan DPR RI. Saya kira. Antai ka baleh mandum tugas bakri, jaga agama, pelihara agama, ibadat ke Allah. Itu tugas sagai itu. Jadi di sinoe baik jeuet beurangkarat, tetapi terus dalam seluruh lembaga tetap satu. Hana pike berhenti droe tu. Umpama nyang takirém hinoe ureueng nyoe PA. Putra nyang geuusul sideh nyang kepada ureueng PA mantong kon, masyarakat nyang na di ulèe gri. Rot Demokrat, keu Demokrat mantong geupike, nyang geupike adalah masyarakat di ulèe gri. Sama saja. Jadi dengan karena demikian, geutanyoe rot Tastafi, pike adalah kemaslahatan umat. Rot Sirul Muhtadin, pike kemaslahatan umat. Ék rot huda, pikir keu maslahatan umat. Bèk kira-kira karena taék rot nyoe kon jih, taék rot jih kon nyoe. Nyan masa ka tinggai donya. Ka tinggai masa nyan likot, han cocok lé ngon teuma maju jinoe nangko. Meunyoe lagèe nyan taék sama dengan jih, tapike keu ureueng ék, meunyoe di ureueng ék geupike keu ureueng nyang hana jok keu nyan, nyoe singkat that lagèe. Sidroe ureueng geujak guru sikula jih. Watèe jeuet keu guru, péng teupo abéh geujak sikula, keu péng yah. Nyang peurunoe aneuk nyan kan. Sidroe ureueng geujak beuet, abéh péng ureueng chik, watèe na ileumèe geupeurunoe soe ureueng droe mantong jeuet peurunoe ureueng laén tu. Hana lam donya lagèe nyan dalam. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, kembali kepada pembahasan dan kepada apa telah rencana yang akan dibahas uroe nyoe. Kalau demikian, adalah sarana baik rot barangkapeue mantong nyang ujong pakri untuk mencari keindahan dan untuk mencari adalah penampilan, baik yang menyangkut indah di dalam penampilan dan yang kedua indah di dalam penilaian. Jalur indah dalam penilaian orang Quran yang kedua, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Barô na penampilan, penampilan yang indah dan memang juga penilaian indah. Darajat nangkat. "Yarfa'illahul ladzina amanu." Neupeulebeh gata nyang indah dalam penampilan, neupeulebeh lé Allah Taala. Horot neupeulebeh dengan iman, horot neupeulebeh dengan ilmu. Kalau demikian, iman dan ilmu adalah alat indah dalam penilaian, sedangkan bukan punya agama dan tidak punya ilmu adalah indah di dalam penampilan. Indah dalam penampilan pada akhirnya akan gadôh. Indah dalam penilaian sampai barangkapat itu tidak hilang. Satu. Indah dalam penampilan bisa jadi pada ujung penyesalan. Indah di dalam penilaian pada ujung akan menjadi kepuasan. Dua ulang itu. Hi manusia khalqi. Khalqi, bentuk manusia itu hanya sekadar indah di dalam penampilan. Tetapi khuluq, akhlak, itu adalah merupakan adalah indah di dalam penilaian. Beda indah dalam penampilan dengan indah di dalam penilaian. Indah dalam penampilan boleh jadi pada ujung jadi penyesalan. Gét that pada keuneuk gagah, pandai modern, modern ulèe lé timang teungku nam tujoh bansa teungku. Tapi dia taproh tu kira-kira jih kreueh bacut soe dalam, telah lom lawan teungku. Pakon? Karena dia terpengaruh dengan penampilan ni, kayak. Pada ujung bisa jadi akan terjadinya adalah penyesalan. Tetapi bukan indah di dalam penilaian, dalam penampilan, tapi indah dalam penilaian. Walaupun cukôp-cukôp han bak tabloe beuet, walaupun lhèe boh beuet neuk teumeu lam saboh drien, dia tabloe bak sebelah pakri. Nyoe mangat asai dari warna jih jroh, maka akan dapat kepuasan. Alhamdulillah, ada beucukôp pih puah lom. Beda, meunyoe nan puah kon ngon modern rayeuk, puah ngon nyoe modern. Nyoe modern itulah khuluq geukheun. Sehingga Rasulullah meudoa, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Ya Allah, lôn ka neupeugét makhluk nyang teuindah karena lôn neupeugét Nabi daripada unsur manusia. Nyoe lôn terima kasih, lôn syukur droeneuh. Bahkan karena lôn neupeujeuet keu hamba droeneuh rot melalui kelompok manusia, hana neupeugét melalui hayawan. Karenanya lôn mohon bak droeneuh, fahassin khuluqi, tolong indahkan akhlak lôn. Kalau demikian, untuk keindahan kejadian hana peureulèe tausaha, karena Allah peujeuet. Tetapi indah dalam penampilan hana peureulèe usaha, karena Allah nyang peulahé. Nyang peureulèe pakri kheun Nabi, fahassin khuluqi, neupeujroh akhlak lôn. Maka meunyoe meurumpok peujroh sama dengan payah tausaha, baru Allah neubri. Meunyoe nan untuk meujroh akhlak, hana peue ngon lakèe sabe. Beujroh akhlak, beujroh akhlak, beujroh akhlak hana. Pakri cit adalah lé tanyoe dengan kalimat fahassin khuluqi, itu menunjukkan harus punya usaha. Jamaah yang terhormat, lalu lakèe peujroh ngon peue jroh, tapeuikat hadis Rasulullah, "Kama hassanta khalqi fahassin khuluq," tapeuikat dengan ayat Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum," maka sama dengan jalan geutanyoe baru göt dengan indah penilaian, jalan untuk indah dalam penilaian dua, iman dan ilmu. Hana iman, hana nilai indah. Na iman, hana ilmu, hana nilai indah. Kembalilah kepada pelajaran geutanyoe, ban lhèe teuh ilmu teuh tamiliki, paling minimal lhèe boh ilmu memiliki. Satu merupakan ilmu dasar pokok, yang kedua adalah merupakan ilmu pelaksanaan, dan yang ketiga adalah ilmu untuk mendapat penghasilan. Ilmu dasar untuk bisa tabina laén itu akidah. Ilmu pekerjaan dan pelaksanaan itu adalah syariah. Dan ilmu nyang keulhèe supaya bèk sia-sia kerja itu adalah ilmu sufi. Maka meunyoe na ban lhèe boh ileumèe nyang beuna. Maka ileumèe pertama, ileumèe akidah sebagai fondasi, ileumèe nyang kedua adalah sebagai bangunan, dan ileumèe nyang keulhèe nyak na hi bangunan, bèk lé tapeugah hana taduek di dalam. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, coba kita bicara satu persatu. Ilmu akidah adalah peue atra nyang tersirat di dalam kitab nyang ka na ajari lé Abi, lé Abu, di Walid, di Walidi nyang ka u likot. Semenjak zaman-zaman, zaman kan ka tuléh. Phon manusia itu adalah wajib meurunoe peuturi Allah, awwaluddin ma'rifatullah. Kitab nyang tersebut dan kitab nyang ubit nyan adalah neupeurunoe lé Teungku keupada geutanyoe bandum teuh, teutap bak dasar jih kitab Arab gohlom tapeulajari, kitab Laten dan kitab Jawi nyang ka geuajari, awwaluddin ma'rifatullah. Singkat tulisan, mudah perkataan, payah di dalam memahami. Awwaluddin nyang geukira-kira ka geujeuet, ka geukheun ureuëng meuagama, meunyoe gohlom nyan gohlom geukheun meuagama, bak ureuëng nyan beuna makrifah Allah. Ék that beutôi. Alih keupada bahasa nyoe, peue atra makrifah, kenal. Hana muphom alih lom peue atra turi. Alih keu laén peue atra lom beuteudoa. Nyan ban peuet macam taklik saboh mantong dalam madrasah. Mantong lam bahasa Arab makrifah. Lam bahasa Aceh turi. Watèe basa lam bacut, basa bacut teuk kota kenal. Bacut teuk keunoe di Aceh Bakri, muphom, ata that aku. Nyang makna turi, makna kenal, makna muphom, makna tuban, makna makrifah, peue atra gohlom na. Mengingat sang-sang nyan makna, maka ringan that awai-awai agama turi Tuhan kami. Sebenarnya takajilah kembali apa itu kalimat makrifah. Lalu diperluah makrifah itu takalon dalam definisi, atau ureuëng beuet kheun takrif, atau ureuëng Aceh kheun peue makna makrifah. Makna adalah tetap satu. Hana dua, hana tiga, hana ramé. Peue makna makrifah? Makna makrifah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin. Itu makna makrifah. Uroe nyoe nyan makna jih, jameun kan pih nyan makna jih. Gampông nyoe nyan makna, gampông barangkapat makna nyoe nyan makna. Makna makrifah i'tiqadun jazimun. Satu. Kemudian muwafiqun lil haqqi. Dua. Tiganya adalah an dalilin. Lhèe macam nyoe na bak ureuëng, sikhan awai nyak jeuet keu ureuëng mukmin, sikhan ujong nyak bèk desya. Meunyoe meunan awwaluddin ma'rifatullah dan takaji, itikeuet nyang jazim, itikeuet nyang hana ragu bèk keuneuk pih. Satu. Lalu kemudian itikeuet nyang taitikeuet nyan adalah muwafiqul haqqi, nyoe meunan. Artinya taitikeuet benda nyan na, tiep-tiep seutôt na. Taitikeuet benda nyan adalah putéh, tiep tabuka pih nyoe putéh. Nyang kheun muwafiqul lil haq. Taitikeuet lagèe nyan, droe buet kon meunan, nyoe kon itikeuet nyang beuna kheun. Ureuëng nyang kon Islam, ureuëng nyang kon Islam, agama yang menyangkut dengan agama meyakini Allah punya anak. Ureuëng nyan yakin nyang bahwa Nabi Isa itu aneuk Allah. Pada uroe teuk teuma tanggai 25 nyoe merupakan adalah hari raya di hari Natal. Nyan dalam keyakinan jih adalah Nabi Isa itu aneuk daripada Allah Taala. Nyan bak ureuëng nyan nyang na i'tiqadun jazimun. Itikeuet nyang memang baku itikeuet, dapoh diubah patéh han. Peue na peugah Nabi Isa nyan aneuk Tuhan, kamoe tetap prinsip Isa itu aneuk Allah Taala. Kemudian, apakah itikeuet Isa aneuk Allah muwafiqul lil haqqi, nibak droe buet nyoe, nyoe kon? Meunyoe nyoe, barulah beutôi. Meunyoe kon, salah. Walaupun itikeuet bunoe ka memang hana lé pat droe teungku. Sehingga bahasa Indonesia ada ipoh maté pih hana lé diubah. Itu kheun jazimun. Umumnya, ureuëng geutanyoe Aceh meuitikeuet Allah na. Kalaulah memang dipaksa meunyoe takui na Allah, kamoe akan mupoh gata. Tetap prinsip ureueng Aceh geuakui na, na, na. Poh pakri, neupoh ubé neupoh nyang Allah na. Sesudah muwafiqul i'tiqadun jazimun, nyang beutôi ka jeuet nan, kalon tuléh muwafiqul lil haqqi. Beucocok lagèe sebenarnya. Kiban sebenarnya? Oh, bak geutanyoe peurunoe-peurunoe, peurunoe lé Abi. Salah saboh daripada sifeut nyang wajéb tayakini bak Allah Taala itu adalah sifeut wujud. Nah, apabila tayakini Allah Taala sifeut wujud na, kon Allah mantong nyang na sifeut deungon sifeut na. Alam pih meusifeut deungon sifeut na. Bukti geutanyoe ka na. Kon Allah Taala meusifeut deungon sifeut na dan kon geutanyoe, tumbuh-tumbuhan pih kon di ka timoh sama deungon na. Kon nyan mantong tumbuh-tumbuhan nyang na dan makhluk laén nyang na di darat, di laôt dan pakri-pakri, itu juga na. Meunyoe meunan, kalimat dan bahasa na, bak Allah jiduek na, bak manusia jiduek na, bak makhluk nyang laén jiduek na, bak alam laén semesta jiduek na. Satu. Nyang keudua, teuiduek hana teuma. Bak Allah na sifeut nyang hana, bak manusia pih na sifeut nyang hana. Allah hana aneuk. Ureueng malée? Hana aneuk cit. Ha, kemudian Allah hana aneuk, ureueng gohlom kawen hana aneuk cit. Allah hana aneuk, ureueng nyang ka hana lé aneuk, ka abéh meuninggai, hana aneuk cit. Jadi, nyang meunan nyang hana kon cit bak Allah mantong, adak bak ureueng bisa jih hana. Teupadang nyang garéh droe jih, meunyoe dinan itikeuet, nyoe baru sikhat, nyang teugadôh jih limong tagan. Muwafiqul lil haqqi dalam droe nyoe. Nyoe nan sama dengan sesudah meyakini Allah itu ada, harus terikat ada yang ada pada Allah beda dengan ada yang ada pada kon Allah. Na nyang na bak Tuhan beubeda ngon na nyang na bak laén. Hana nyang hana bak Allah beda dengan hana nyang hana bak laén. Kiban beda itu. Na bak barang nyang kon Allah dua boh syarat. Dua boh syarat baru na bak nyang kon Allah. Meunyoe dua boh syarat hana terpenuhi, na hana niko. Toh dua boh syarat. Syarat pertama baru na beugadôh ilée hana. Syarat nyang keudua baru na bék troh hana. Na muphom dua belah nyan. Syarat na bak meuseujid dua boh, nyang phon beugadôh hana meuseujid. Pakon hana meuseujid, hana meuseujid. Jinoe bék lé hana. Ka gadôh hana, ka troh na, nyang ka na. Di na treb na, gohlom troh hana. Meunyoe teuk that, teuk hana pakat lé. Meunyoe nan hana nyang na bak manusia, karena jih kira-kira na nyang na bak manusia punya syarat dua. Nyang phon beugadôh hana yôh gohlom na, nyang keudua bék troh hana di lheueh na. Nyan adalah na zat, na sifeut. Manusia kaya, dua boh syarat cit. Syarat nyang pertama, bék beugadôh gasien yôh gohlom kaya. Syarat nyang keudua, bék troh gasien lheueh kaya. Muphom guna? Nah, nyang keulhèe adalah bak buet, karena zat sifeut pekerjaan. Buet manusia juga demikian. Meubarô na buet, bék lé na duek. Dan nyang keudua, teungoh peubuet, bék iduek ada lé peubuet. Sama dengan jih duek. Meunyoe nan bak geutanyoe na peue nyang na, na zat, na sifeut, na buet punya syarat dua. Hilang tidak ada sebelum ada, dan jangan datang tidak ada sesudah ada. Baru geukheun ada. Nyan muphom. Meunyoe na muphom nyan deh, jadi peungoh lagi. Ha. Kemudian, na nyang na bak Allah, Allah ka teuyakin na, peue na, na zat. Allah ka teuyakin na, peue na, na sifeut. Allah ka teuyakin na, peue na, na buet. Kiban na nyang na bak Allah, bék sa ngon nyoe. Allah na. Pakon takheun Allah na, bék tapike kareuna ka gadôh hana. Ucit pakon Allah na, kareuna bak Allah hana sifeut hana. Pakon Allah carông, kareuna bak Allah hana sifeut bodoh. Pakon Allah peubuet, kareuna bak Allah hana sifeut seungab. Bak geutanyoe barô na kareuna ka gadôh lawan. Bak Allah Taala hana payah gadôh lawan aku. Pakon jih hana payah gadôh lawan bak Allah Taala? Pakon payah gadôh lawan bak geutanyoe aku? Kiban, Mak? Bak geutanyoe pakon payah gadôh lawan aku? Troh carông beugadôh bodoh. Troh teuga beugadôh sakét. Troh rayeuk beugadôh ubit. Pakon jih meunan? Sabab bak geutanyoe na dua peue aku. Bak dua peue na, carông na, bangai na aku. Ubit na, rayeuk na, teuga na, sakét na. Bak Allah sapeue sagai nyang na, Teungku? Watèe nyang na, na sagai nyang na bak Tuhan. Hana? Nyoe, Teungku. Wujud na Tuhan, mustahil. Nah, nyang gini, Teungku, nyoe. Peue makna mustahil hana, Teungku? Mustahil tu hana, salah. Peue cit makna mustahil hana? Cit. Ata ka nyan pakat beuet meunan, Teungku, kan? Kota. Kan. Bak Allah adalah na, wujud na Tuhan, mustahil. Peue makna mustahil hana? Mustahil na hana, Teungku. Hai patéh lakée bak Tuhan na hana. Meunyoe hana sifeuet hana bak Tuhan, peue tinggai? Tinggai na sabe-sabe, Teungku. Uroe nyoe na, ka surong likot. Ubé na surong, ngon peue meurumpok? Ngon na. Pakon han meurumpok ngon hana? Karena hana-hana, Teungku. Uroe nyoe na maju keue. Meurumpok ngon na, di na trép maju, ubé jak na sabe. Pakon han meurumpok ngon hana? Karena hana sifeuet hana. Meunyoe na han meurumpok ngon sifeuet hana di likot, geukheun kidam. Han meurumpok ngon sifeuet hana ukeue kheun. Ha, ka abéh. Nyang kampung kidam makan tu. Jadi dengan karena demikian, na Allah beda dengan na nyoe. Pakon beda? Na Allah hana payah gadôh hana karena hana sifeuet hana. Na geutanyoe beugadôh sifeuet hana sabab sajan geutanyoe na sifeuet hana. Meunyoe na, pakon na bak alam karena ka hana lé hana. Pakon na bak Tuhan karena hana hana. Pakon na bak manusia karena gohlom troh hana. Pakon na Allah Taala sabe-sabe baka karena bak Allah hana troh hana. Boh zat, boh sifeuet, boh buet. Ka, nyang lôn peugah ka ubon keuneuk. Nyan geukheun muwafiqul lil haqqi. I'tiqadun jazimun muwafiqul lil haqq. Taiktikeuet Tuhan na, kiban na, nyan gaya nyoe, Teungku. Man taiktikeuet Tuhan na, teutapi kiban na, hom, hana tin. Na Allah Taala, kiban na, Tuhan awai, Teungku. Peue-peue awai, Teungku. Banding ngon peulaén awai donya. Atau na Allah Taala itu nyang paleng awai, Teungku. Huwal awwalu wal akhiru. Allah itu zat yang paling permulaan dan Allah itu zat yang paling penghabisan. Peue makna, Teungku? Ketimbang dengan alam awai Tuhan, atau ketimbang dengan reuloh alam akhé reuloh Tuhan? Ka, Teungku. Huwal awwalu wal akhiru meuikat dengan wujud. Karena makna wujud adalah dalam Quran, "Innani anallah la ilaha illa ana." Peugah Tuhan. Lôn na tadri usaha, anallah, lôn Tuhan. La ilaha illa ana. Laén bak lôn sapeue tan. Kemudian baru ya dikeue jih huwal awwalu. Meunyoe na, peue atra nyang awai bak Tuhan. Phon that Tuhan peue atra. Nah, keuneuk lheueh that? Nah, jadi nyang peue atra phon that? Hana, keuneuk lheueh that? Nah. Ka meuri mukhalafatuhu. Nah, payah meunoe mukhalafatuhu. Meunyoe meunan adalah qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, nyoe keuneuk peugleh peue atra nyang hanjeuet na bak Tuhan. Keuneuk peugleh peue atra nyang hana bak wujud. Allah na, peue atra nyang hana, hanjeuet na, yoh gohlom na, di likot idup, idup hana. Allah na, hanjeuet na, bak ujong na, meurumpok ngon hana. Ulang, Allah na, yoh di likot na, hanjeuet idup hana, karena Allah qidam. Allah na, bak ujong na, hana meurumpok ngon hana, pakon? Karena Allah baqa. Allah na, hana sa ngon na peulaén. Geutanyoe lheueh gadôh hana baru troh na. Alheuh bèk troh hana nyang tinggai na, Allah Taala kon meunan. Pakon geuyue hana payah gadôh bak Allah? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Pakon geutanyoe payah gadôh hana? Sabab sajan geutanyoe ubé raya sifeuet hana. Ka meureumpok mukhalafatuhu. Kemudian baru ujunglah qiyamuhu binafsih. Allah Taala itu adalah berdiri dengan sendirinya. Makna berdiri dengan sendirinya, meunyoe tamé lagèe surah jameun awai tapeugah, dong ngon dong droe hana payah ureueng peudong. Sama dengan Allah Taala hana payah ureueng peudong, hana payah ureueng mat. Nyoe meunan nyoe? Ijiban. Meutuléh lam makna jih, qiyamuhu binafsih, berdiri dengan sendirinya, geutuléh, la hajata ila mahallin, wala hajata ila mukhassisin. Allah tidak perlu kepada mahal. Nyang muphom geutanyoe, Allah hana peureulèe langèt bak duek. Allah hana peureulèe bumoe bak duek. Kon nyan, Teungku. Nyan Allah nyang kana hana peureulée langét. Nyang keuneuk peugah hana peureulée bahan adalah pada wujud. Kon hana peureulée bahan bak maujud. Makna lam kitab la hajata ila mahallin geuai sigoe teuk, ai ila zatin ghaira zatin. Meunyoe meunan, makna la hajata ila mahallin ataupun makna qiyamuhu binafsih, Allah Taala na tapi hana meuikat ngon na peue laén. Geutanyoe na meuikat ngon na peue laén. Meunyoe peue laén hana, geutanyoe hana. Meunyoe peue laén na, geutanyoe barô na. Muphom? Hana lom muphom. Neupeugah lé Abu Meusyik, uroe nyoe mé kueh 20 boh saboh. Rumoh nyoe, nyoe, rumoh jih, jih, rumoh jih, jih. Nyan bak watée nyang ka neuatu lé Abu Meusyik, na nyang mé kueh A, na nyang mé kueh B, na nyang mé kueh C. Nyan meubarô na tamé kueh uroe nyoe deungon catatan jih, kueh nyang ka geuyue mé barô na beuna peue laén. Meunyoe peue laén hana, hana peue mé kueh nyang ka tanggong barô. Contoh, geuyue mé dipan, barô na dipan. Beuna peue laén, teupông beuna, pisang beuna, u beuna, ôn nyang pucok beuna. Na peue-peue barô jeuet keu dipan. Sama dengan geukheun lam dipan na bahan. Peue bahan? Na teupông, na u, na pisang, na ôn. Lheueh na peue laén, barô na jih. Barô nyang gohlom na peue laén, na ni sagai barô na nyan. Nan peue? Nan dipan, dipan. Bukti hana pajoh kan? Geutanyoe haba saboh na pajoh, hana pajoh lom lagu. Mantong nama dipan. Jadi dengan karenanya, na manusia, na alam beuna peue laén. Pakon keu jeuet na beuna peue laén? Karena dia hana mungkin na hana peue laén. Ka saboh peue laén. Laén nyang keudua, dipan beuna, bahan beuna. Kana, na dipan hana bahan tu? Ha, peue jeuet lom peureulée? Beuna ureuëng peugah tu. Meunyoe na, bloe teupông ka lheueh na u rumoh, ureuëng nyang i rumoh hana geupeugah. Jadeh teupông, teupông basa tu. Ureuëng peugah ka na i rumoh, ka barô ka taundang, bahan hana teupeue, jadeh hana teupeue na pih. Maka geukheun teuk la hajata ila mahallin, hana peureulée keu teupông, wala ila mukhassisin, hana peureulée ureuëng peugah dipan. Geutanyoe dua peue peureulée teungku. Makanan nyan beuna, bahan tabloe, ureuëng peugét nyan beuna. Pakon keu jeuet geutanyoe? Karena na geutanyoe nyoe adalah geuboh nan na ngon payah beuna. Nyan tabagi garéh rayeuk na dua macam. Na saboh macam ngon payah beuna, na saboh macam karena memang hana payah beuna. Nyang toh nyang na payah beuna, na nyang payah beuna, yaitu na jiduek hana yoh gohlom na. Nyang toh nyang na hana payah beuna, yoh gohlom na bak jih hana sifeuet hana. Allah wujud, mustahil adam. Meunyoe meunan, wujud Allah hana payah beuna. Pakon hana payah beuna? Hana payah peugadôh hana. Meunyoe hana payah peugadôh hana, ureuëng reuloh hana, hana payah, kemudian adalah bahan nyang kana hana payah peugadôh. Inilah geukheun wujud Allah wujud mutlak atau wujud nyang hana meuikat ngon sapeue pih. Nah, meunyoe Allah na hana meuhajat keu gob, toh gob bunoe bahan, toh gob ureuëng peugét. Di dipan na meuhajat keu gob, dua peue gob di. Nyang peurtama bahan gob. Nyang keudua ureuëng peugét gob. Muphom gob tu? Bahan kon dipan, dipan kon bahan. Meunyoe bahan dipan ka tapajoh teupông mantong tu. Meunyoe teupông dipan, tapajoh nyan mantong, tapajoh, tapajoh. Jadi sama dengan teupông kon dipan, dipan kon pisang tu. Pisang, pisang tu. Ada pajoh bu, buet pisang tu. Nyan kon dalam arti nyang buet dipan tu. Jadi meunyoe meunan adalah Allah Taala na hana meuhajat keu gob. Geutanyoe na meuhajat keu gob. Pajan badan benda nyan meuhajat keu gob, dipan nyan meuhajat keu gob pajan? Bak na jih. Untuk jeuet keu dipan meuhajat keu gob, peue treuk meuhajat? Bahan, ureuëng, peugét. Meunyoe bak jeuet jih jimeuhajat keu gob, andai lheueh jeuet keu dipan? Jimeuhajat keu gob, muphom meuhajat keu gob. Nyoe teungoh neumé dipan 100 boh, na geupike pat, na geupike lé ureuëng nyoe pat taboh. Pane geupike pat taboh. Ka jeuet taboh. Pat taboh, teumpat. Lheueh taboh teupông 2 kilo, taboh pisang 2 sisi, taboh, oh, nyoe ka lôn peugét pat lôn boh. Nyan nyang lôn tanyong, nyang peureulèe piréng bak boh, timphan peue bahang? Bahang tu. Jadi nyang peureulèe keu piréng? Kon timphan, timphan nyang peureulèe piréng tu. Nyang peureulèe keu teumpat boh, bahang nyang na bak timphan. Katanya pakon timphan peureulèe bak piréng, karena kon timphan peureulèe, bak keuchik bahang nyang na bak timphan. Tapi nah bahang nyan beutôi tu. Ubena bahang nyan tatarek balek baju, terus tapajoh baju, tinggai tu kamoe pajoh timphan, nyan timphan nyang ka puah tapajoh, tiada puah apa taboh, tapi apa ni? Ada lé bahang tu kan. Meunyoe nan, pakon meuseujid peureulèe keu tanoh. Nyang meuseujid nyoe peureulèe keu tanoh. Nyang tatanyong, meuseujid peureulèe keu lampôh atawa bahang nyang na bak meuseujid peureulèe keu lampôh? Seumén, basah, beusawa, anoe, teupeu, nyang tanyong, uroe keuh uroe, pat lôn keuh uroe. Tatanyong keupeue uroe dan keuh, lôn peudong meuseujid nyoe kon. Oh, cit keupeue neukeuh uroe, lôn peuduek aneuk batèe, beusawa, seumén. Yo, yo, kan? Nyoe nan peureulèe lampôh lé meuseujid, soe nyang peureulèe lampôh? Bahang. Peureulèe teumpat duek geutanyoe, nyoe dalam duek memang. Peureulèe teumpat kan? Soe nyang peureulèe? Bahang bak tuboh tu, asai tuléh cit pinah tanyoe sampai teumpat keu dijih. Ha. Allah Taala na bahang nyoe? Hana. Hana bahang Allah Taala. Wujud Allah hana bahang nyoe. Dari peue bahang hana, soe peugöt hana. Nyan pat hana bahang pada wujud. Wujud Allah hana bahang. Meunyoe Allah nyang ka mewujud, Allah nyang ka teuyakin na, na peureulèe bak geuduek. Eh? Allah gohlom neupeugöt alam, dan Allah na hana bahang. Meunyoe hana bahang, sama dengan hana gob sajan Tuhan. Meunyoe Allah, wujud Allah hana peue laén, Allah nyang ka na hana meuhajat keu peue laén. Geutanyoe na, geutanyoe na peue laén, geutanyoe nyang ka na meuhajat keu peue laén. Pakon meuhajat tanoh bak tajak, meuhajat kasô bak taduek, meuhajat peue laén bak taéh, karena sajan geutanyoe nyang peureulèe nyan kon geutanyoe peureulèe nyoe. Nyang peureulèe bahang nyang na bak geutanyoe. Allah Taala hana bahang sapeue pih. Sehingga Allah Taala na, maka Allah Taala hana meuhajat sapeue pih keu peue laén nyoe. Maka tapeugah Allah duek di ujong arah ni, na meuhajat keu arah tu. Ya. Allah ka na di arah duek, na meuhajat keu arah. Meunyoe hana buku je na tu. Iban. Meunyoe na itikeuet Allah Taala di arah duek, Allah Taala duek di langèt sama dengan lagèe dia duek meuhajat keu kursi tu. Jinoe Allah ka meuhajat keu arah bak neuduek. Jinoe Allah Taala ka meuhajat keu kursi bak neuduek. Ha, pakon geujak meuhajat? Payah taakui meunyoe ka meuhajat keu gob, sajan Allah na, na gob. Dek na gob Allah Taala nyoe wahdaniyah nyoe. Gob nyoe. Na mukhalafah ngon manusia, ngon alam, ngon Allah? Hana. Nyoe na bakri. Meunyoe ka taakui lagèe nyan sama dengan Allah ka meumasalah ngon manusia. Allah ka sama ngon ureueng, geutanyoe peureulèe teumpat, Allah peureulèe teumpat. Man bakri cit, dan tu geutanyoe mungkin juga geutanyoe bakri cit Quran, Quran nyang kana lam mata ulôn tu. Dan teh, han peugah kana teumpat geutanyoe tu. Kemudian, kalau memang lagèe nyan demikian jih, maka peue cit Allah Subhanahu wa Taala hana peureulèe, hana peureulèe, hana peureulèe, karena adalah Allah Taala hana bahan. Apabila hana bahan, hana peureulèe kepada tempat. Apabila hana bahan, hana peureulèe kepada model. Sehingga, meunyoe meunan, Allah Subhanahu wa Taala memang lagèe nyan. Keuhai ceudeuh. Allah na alam. Yue gohlom neupeugöt? Hana. Peue atra nyang na? Allah. Allah nyang na. Alam hana. Yue gohlom neupeugöt sapeue lé Allah Taala. Ateueh nyan dah. Ateueh. Ateueh nyan dah ateueh. Ho dah nyoe. Luwa. Nyoe hana ateueh, hana luwa, hana dalam, hana wie, hana uneuen, hana keue, hana likot kan? Allah na. Nyang tanya pat takheun Tuhan. Kon pat takheun, di luwa, di dalam, di ateueh, di miyueb pat takheun. Hana kheun sapeue, cuma peue takheun, Allah na, pat teumpat, hana teumpat, ka baik. Jinoe Allah na. Jinoe pat ka di ateueh kayèe langèt, nyoe ka meuteumpat. Ya? Apa keureujih? Keureujih hana teumpat, jinoe hana jih. Itulah yang diungkap oleh Ali karamallahu wajhah, "Kanallahu wa la syai'a ma'ah, wa huwal ana ala ma alaihi kana." Allah itu ada, tidak ada kaitan sesuatu dengan Allah. Di mana, bagaimana, kapan, tidak ada. Nyan pajan, Allah teutap lagèe nyan droe nyan. Wa huwal ana ala ma alaihi kana. Man jinoe ka na donya makri, geujameun cit. Awai hana teumpat, jinoe hana teumpat. Jameun hana di ateueh, jinoe pih hana di ateueh miyueb. Awai kok. Man hana keunan teumpat. Aneh. Sidroe ureueng nyang hana rumoh inoe di meunasah, di meuseujid nyoe, dia seutôt rumoh nyan. Beumeuteumeung. Cara bangai. Allah hana teumpat, dia seutôt pat teumpat Tuhan. Hana peue seutôt nunggu hana peulakon. Pakri cit rumoh ureueng nyan hana i gampông, bèk dia seutôt rumoh. Pakri cit eh that. Na geuh nyan hinoe pat dia seutôt, hana biasa seutôt, geuh nyan hana hinoe. Habéh. Hana hai. Nyoe tiap pike kiban Allah, pat Allah, keupeue tiap pike kiban barang nyang hana potongan. Tiap pike pajan barang nyang hana dameun. Tiap pike pat barang nyang hana teumpat. Keu hai dah hai. Kiban barang hana model, peue cit kiban. Pat zat hana teumpat dia seutôt. Pajan barang hana dameun pajan. Jadi, nyang jeuet peuhèk pikiran-pikiran manusia, hèk mantong jak pike, roh geupeugah salah, kita nyoe tukang deungoe hana teupeu salah, tak seutôt nyang salah. Kita nyang pat Tuhan, memang laju pike lé, peue pike ni. Jadi nyang pat Tuhan, hana teumpat kawé. Kiban Tuhan, hana meukri, hana potongan. Pajan Tuhan, hana dameun, karena na model, na teumpat, na èt peugöt alam keunoe. Na uroe, sigoe teubiet tamong ka siuroe. Hinoe ka teumpat nyoe, blah deh ka teumpat laén. Yoh gohlom peugöt mata uroe padum uroe ka. Yoh gohlom peugöt alam di Tuhan keunoe padum uroe ngon donya hinoe likot. Hana dudoe keunoe mata uroe gohlom teubiet tamong gohlom peugöt Allah Taala. Maka meunyoe meunan, Allah Taala hana meukeunong ngon dameun, hana takheun pajan. Allah Taala hana meukeunong ngon teumpat, hana takheun pat. Allah Taala hana keunong ngon potongan, hana takheun kiban. Karena nyang teujadi potongan kon benda. Peue cit nyang teujadi potongan, bahan nyang na benda. Nyang dalam sijil lagèe nyoe. Rawit, rawit lagèe. Nyang jeuet potongan, peue rawit potongan, peue bahan, cekok-cekok lé ureueng peugöt. Bahan. Bahan, meunyoe keudeh lipat, teumpat, meunyoe meunoe. Meunyoe hana bahan, keunan potongan. Allah Taala hana bahan. Maka hana jeuet na potongan. Kiban potongan, meunyoe teungoh tajak ulèe watèe krab gaki meudapak, peue kheun? Deueng. Cot ada dapak krab ulèe watèe deueng. Meunyoe ka meunoe? Lagèe deungoe, duek. Duek kheun. Meunyoe lagèe duek di akhé? Duek cit, duek di awai. Duek cit, duek lagèe tuan duek. Duek cit, tapi nan beda-beda. Lagèe duek di akhé, peue kheun? Tawarruk. Lagèe duek di awai, iftirasy. Meunyoe duek lagèe nyoe, istiwa. Nyoe lagèe nyoe, istiwa. Jadi, meunyoe meunan Allah Taala inoe kiban Allah Taala, nyoe meunan istiwa gitu. Aki muwé-wé. Iksa Tuhan alam. Ha, ini dia bèk dan buku garah tanya ni, meunyoe peugah deungoe dan buku. Mai pakri cit Quran. Ah, baru Quran nyang na, taboh makna Quran, bubèk meumbèk bak mukhalafah ngon Allah. Bèk taboh makna Quran seuenak nyoe sehingga taboh makna lagèe nyoe, sa Allah Taala ngon alam. Bèk trok keunan bangai nyoe. Teungku dan jamaah yang terhormat, inilah di antara makna jih i'tiqadun jazimun bak makrifat muwafiqun lil haq. Ka, taidikeut nyang ka pasti, taidikeut nyoe lagèe keujadian. Sehingga takalon ureueng Makkah, awak jahiliyah, geuboh nan ureueng jahil pakon? Bangai. That cara jahiliyah awak nyan ngon geutanyoe teungku. Takalon bangunan-bangunan nyang peugah bangunan awai mantong nyang tinggai di dalam keudéh, mantong antik that teungku, gohlom kalah model ngon model zaman baru. Watèe nyang tinggai bak bangunan awai teungku. Hana tadeungoe lé inan, jak kalon lam museum di Makkah dan terus takalon. Tatamong lam museum takalon, nyoe ban model atra awai, nyoe ban model atra awai, nyoe ban model atra awai. Gohlom kalah ngon maju jinoe. Nyoe nan ka jahil, ka jahil. Peue cit nyang geukheun jahil adalah na sidroe nyan han geuteumé sidroe keunan. Lagèe nyan sidroe gobnyan kon lagèe nyan muphom. Hana teumpat gobnyan geuteumé sidroe, nyan nyang bangai. Teumpat hana, gobnyan teumpat. Potongan hana, gobnyan geuteu'oh. Barang nyan na, gobnyan geuteumé hana, nyan jahil. Allah na, tapi di ureueng jahiliyah han iteumé na Tuhan. Bangai. Di ureueng Islam, Allah na, iteumé na lé akai. Ikheun na lé akai, geupatéh na ngon akai. Itu carang. Nyang carang, barang na, iteumé na, geuaku na. Nyang bangai, barang na, han geuaku na, ataupun han iteumé na, bangai. Allah hana aneuk, gobnyan berkali-kali meuteumé aneuk sidroe. Allah hana potongan, gobnyan geudukri potongan, geudong kon, geuéh kon, neujak kon Tuhan, tapi duek di kursi. Nyan ka na potongan bak ureueng nyan, tanda bangai nyoe. Oleh karena demikian, ilmu yang diajari dalam pandangan agama untuk melepaskan hak wajib sebagai hamba, ileumèe nyan payah meurunoe peue ilèe. Ileumèe nyang menyangkut dengan akidah, yang menyangkut dengan kira-kira keesaan Allah Subhanahu wa Taala. Apabila Allah Taala lagèe nyan hana model, hana teumpat, hana zameun, hana, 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 maka geukheun di dalam pelajaran dia mukhalafatuhu lil hawadith. Hana sa Allah Taala ngon alam. Pat hana sa? Bak wujud. Wujud Allah hana sa ngon wujud geutanyoe. Kiban makna hana sa? Wujud Allah hana sa ngon wujud alam. Kiban beda? Wujud alam lheueh gadôh adam. Wujud Allah hana kon kareuna ka gadôh adam. Wujud alam bèk ilèe troh adam. Wujud Allah hana payah kon bèk troh adam. Pakon wujud geutanyoe beugadôh adam dan wujud geutanyoe bèk troh adam, sabab sajan geutanyoe na dua peue, na wujud, na adam. Bak Allah Taala pakon hana payah lagèe nyan, kareuna bak Allah saboh sagai nyang na. Nyang na bak Tuhan na, nyang na bak Tuhan teuga, nyang na bak Allah keumalon, nyang na bak Allah mendengar, nyang na bak Allah melihat, nyang na bak Allah hidup, nyang na bak Allah berkata-kata. Lawan jih? Hana. Itulah makna mustahil. Sama dengan jih, dia nyan dua peue na. Cuma hana meusapat sigoe. Uroe na, uroe nyan bak jeuem nyan, bak jeuem hana, nyan hana meusapat nangku. Bak jeuem carông, bak jeuem nyan bangai, hana meusapat. Meunyoe nan, Allah Subhanahu wa Taala na. Allah manusia, neupeugah manusia juga na. Na nyang na bak Allah, beubèk sa ngon na nyang na bak manusia. Carông nyang na bak manusia bèk sama deungon carông nyang na bak Allah. Peugah haba Allah na meututoe Allah bèk sa ngon meututoe nyang na bak manusia. Kiban asai ka beda, ka beutôi. Beda pakri, beda dalam rata sudut, beda dalam kejadian, beda di dalam zaman, beda di dalam tempat, beda dalam model. Meunyoe mantong na sama meusaboh sudut, maka dalam nyoe kheun dalam sah. Nyoe adalah hukum mukmin. Meunyoe meunan, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, nyan jeuet keu mukmin. Taiktikeuet Tuhan na dan hana sa ngon na manusia. Kiban hana sa ngon na manusia, na manusia beugadôh hana, payah ureuëng peuna, na Allah hana payah pada hana, dan hana payah na ureuëng peuna. Ka lagèe nyan dikeue ka, nyoe kata. Na Allah Taala, na, kiban hom, kalau beutôi. Na Allah Taala, na, kiban na. Mungkin, hai, droe nyan, awai bacut na bak na geutanyoe na, anjir. Nyang meunan, lé geutanyoe adalah wajib tayakini kalimat makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi, nyoe untuk sah iman. An dalilin, nyoe nyang bèk desya. Lheueh tabri keuteurangan lagèe nyoe, tanyong, toh dali neupeugah lagèe nyan, nyang bèk tanyong lé. Nyan hai lôn peugah. Nyang ka na mukmin, ka mukmin. Na desya, mantong desya. Atau sipul bakri, 99% ureuëng Aceh mukmin nyoe. Na Tuhan, na, kiban, hana lôn deungoe bèk tanyong. Na Allah Taala, na pat, hana teumpat. Kiban peugah, bèk ka tanyong lé, bukan peugah hinan Tuhan, maklum kon. Nyan inan ka jeuet keu mukmin. Toh dali. Hai. Jadi, meunyoe na secara sah iman, 99 manusia geutanyoe ureuëng mukmin. Balek ureuëng maksiet, nyang ék kuasa dali padum droe, padum persen nyoe? 10% nyang ék kuasa dali, sama dengan 90% maksiet. 99 mukmin, 90 maksiet. Maksud kan, nyang kon mukmin meunyoe na 1%, 2%, meunyoe na. Pakon nyan na, karena ka iteubiet nangku. Lam akhé-akhé nyoe keunan nangku ka iteubiet, eh? Ka iteubiet. Nyan nyang iteubiet meunoe nangku nyan. Nyan nyang iteubiet, soe nyang teubiet, bèk tapike barang nyan nyang teubiet barang göt nangku. Teutapi cit barang nyan phon ka hana göt nangku. Karena bèk teujeulot nyan ureuëng malém teubiet nyan nangku. Awak ka na ileumèe nangku. Meunyoe nyoe bahasa nangku lagèe ureuëng kheun adalah kayèe dama laôt hana göt nangku. Kayèe dama laôt hana peugah hana göt nangku, teutap kayèe kreueh nangku. Tabuktikan na ikab lihong dua krèk, eh, pai. Lam le-le krèk na sikrèk nyang ka brôk. Nyan deungon jikab sikrèk nyang ka brôk ka menunjukkan dama laôt pajoh lihong nangku. Bèk peugah meunan nangku. Pucik cong bak kan maté pucok jih di bunoe nangku. Kon kayèe na pucok. Cong bak kan maté pucok jih. Maka ituri lihong jih, jadi dia mau ka jak cong nangku. Ipa, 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 dua uroe ipa, lusa jak baru ikab. Nyan jak balik satu nyang maté pucok. Na sidroe dua nyang peugah agama Islam ka kon lé deungon rekayasa nangku. Nyan nyang ka tôb deungon nyan, bèk tapeusabe tôb keunan nyan, Teungku. Meunyoe tapeusabe tôb ngon ureueng nyan, tapi beusantôb ngon ureueng lam jalan pungo, Teungku. Meunyoe tapeusabe tôb ngon ureueng pungo, keunan nyan pih pungo, Teungku. Meunyoe basa ureueng laén, bèk teuka pungo gob, pungo droe gob. Tapi adat Aceh nyan inan bak tapeusabe tôb, Teungku. Adat Aceh hanjeuet, Teungku, bèk lé nyang ngon peulaén, ngon pungo hanjeuet, Teungku. Kah pungo, lôn leubeh pungo bak kah, Teungku. Bèk ka ureueng Aceh, bèk ka pungo-pungo droe lôn, ilôn pih leubeh pungo nibak kah jih. Jadi, hanjeuet lé ureueng Aceh, Teungku. Sampai trok bak pungo, hanjeuet rayeuk pungo gob. Ya, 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 ya. Jadi, nyoe bahasa nyoe nyang bèk. Pakri cit ka teubiet sidroe dua nyang pungo, biarlah dia pungo. Teungku nyang terhormat, ini adalah yang menyangkut dengan akidah, yang menyangkut dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kalau nyoe yang menyangkut dengan Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe yakin Allah itu ada, karena Allah bak watèe tayakini wujud Allah hana meuhajat keu peue laén, maka juga Allah Taala untuk bertindak hana meuhajat keu peue laén. Sehingga lé geutanyoe setiap ibadat nyang na teujadi di dalam ibadat, nyan na syariat, na tarekat, na hakikat. Kon makna syariat saboh macam ibadah, tarekat saboh macam ibadah, hakikat saboh macam ibadah. Walaupun kadang-kadang na nyang meunan muphom lam kitab meutuléh, yaitu na lhèe macam, syariat, tarekat, dan hakikat. Na nyang lagèe nyan meutuléh, syariat saboh macam, tarekat saboh macam, hakikat saboh macam. Peumahaman meunyoe syariat, tarekat dan hakikat meugleh-meugleh, maka nyoe rhot ujong salah. Dalam kitab Jawoe na nyang meutuléh, bèk salah lôn, Miftahul Jannah. Buka kitab Miftahul Jannah, kitab Jawoe. Meunyoe kon leubeh lapan, leubeh sikureueng meutuléh dalam. Bak watèe geupeugah penjelasan pajan kiamat, toh tanda mukmin, toh, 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 toh. Bak peugah penjelasan hadis nyan geutuléh. Salat lhèe macam. Salat syariat, salat tarekat, salat hakikat. Puasa lhèe macam. Puasa syariat, puasa tarekat, puasa hakikat. Haji lhèe macam. Meunan-meunan laju bina rukun Islam bagi, rukun Islam bagi lhèe macam. Ha, jadi kemudian bervariasi dengan syariat, tarekat, hakikat, bak ibadat meukleh deuh. Nyan ban lagèe nunggu ibadat, nyan itu ibadat ngon hakikat. Teungku nunggu jai, nyan itu nyan dua kata ibadat ngon syariat teungku. Ibadat ngon syariat kureueng, nyang beutôi ibadat ngon hakikat teungku. Jadi ibadat nyang kana bak geutanyoe pukon nyoe ibadat syariat teungku. Leumui dua nilai jih. Leumui sa ibadat hakikat, jih leumui sa teungku. Meunyoe meunoe muphom jih, berarti lôn gohlom muphom makna syariat, tarekat dan hakikat teungku. Muphom makna nyan ilèe baru tacok teungku. Syariat bahan dasar. Tarekat cara penggunaan bahan dasar. Hakikat tujuan. Cit teungku kalon meunan definisi, meunan takrif syariat, tarekat, hakikat. Toh contoh. Geutanyoe lakukan salat, Allahu Akbar, zuhur. Demikian pula ibadat-ibadat salat nyang laén sama juga. Nyan dalam seumayang geutanyoe ban lhèe peue kana, syariat kana, tarekat kana, hakikat kana. Meunyoe sidroe ureueng peugah nyoe seumayang nyang na beulaku jinoe geubuet lé geutanyoe, nyoe seumayang aneuk miet, seumayang syariat. Kon lagèe seumayang lôn, hana lôn peubuet sapeue pih. Nyan nyang seumayang hakikat nyan. Nyan kira-kira meunyoe trok bak tingkat nyan hana geusehat peugah makna syariat tarekat. Makna syariat adalah bahan, bahan pokok, rukun lam bahasa kitab. Niet berdiri, rukuk, iktidal, sujud, dua sujud, sampai 13. Kai tamong lam seumayang kalau meukleh-meukleh jih, nyan bahan. Seumayang, baru na jih rukun 13, beuna lam seumayang beuna dong. Tapi dalam seumayang, lam seumayang beuna rukuk, dalam rukuk. Lam seumayang beuna duek tahiyat, hana lom duek. Cuma bahan pokok sagai. Nyan bahan pokok syariat, makna jih adalah resep untuk jeuet seumayang atau geukheun rukun atau geukheun ajza. Nyan syariat. Dah tarekat. Tarekat adalah syarat. Menggunakan syariat sesuai dengan syarat. Takalon di bak kitab geutuléh nyoe, "As-salatu lughatan ad-du'a'u." Seumayang bak istilah bahasa adalah doa. Allahumma, Allahumma itu kaya seumayang. Geutuléh teuk wassalatu istilahiyatan. Mulai phon bak matan Taqrib meunan geutuléh sampai ubena kitab panyang meunan geutuléh teuk. Peue makna geutuléh salat pada istilah? Yaitu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim bisyara'in makhsusah. Bandum meunan geutuléh kitab. Kecuali na kitab nyang na tulisan nyan. Dan nyang keu seumayang, aqwalun, di jih na rukun qauli. Wa af'alun, di jih na rukun fi'li, itu sudah syariat. Muftatahatun bitakbiri, kuphon ngon takbi, wa mukhtatamatun bitaslimi, teuneulheueh ngon saleuem, di teungoh beuna segala syarat. Keu mubarat, watèe beukai tamong, ijab, tutup aurat, suci badan, suci bagai, itu syarat. Meunyoe meunan, dalam kalimat takrif salat itu na syariat, na tarekat, na hakikat itu. Sidroe ureueng ban 13 rukon ka na, ban geudong phon, "Assalamualaikum warahmatullah." Ada teuneulheueh teuk, "Allahu Akbar." Meusaboh rukon 13 hana tinggai teuk. Nyan phon na, syariat ka na teuk. Buet lagèe hana. Tarekat hana teuk. Meunyoe hana tarekat, han trok bak hakikat, geutanyoe ka lheueh seumayang, geulam. Hakikat itulah leupah zimah geutanyoe. Meunyoe nan seumayang beuna, kuphon ngon takbir, Allahu Akbar. Di teungoh-teungoh nyan tato lagèe gato keu beumuwalat, bak ujong assalamualaikum. Nyan sama dengan ka na tarekat. Meunyoe meunan, syariat bahan pokok, tarekat cara penggunaan bahan. Sesudah terkumpul syariat dan tarekat, maka hasillah hakikat. Ha, keuneuk kheun nyan seumayang nyang na jinoe nyan seumayang peue, ci peue nan. Seumayang syariat, seumayang hakikat. Nyan seumayang syariat, seumayang hakikat pakri cit peuleumah droe teuka kalon. Padahai Rasulullah kan meunan seumayang. "Idza qumtum ila shalati fakabbir." Meunyoe ka seumayang, neudong phon, nyan neutakbir. Alèh nyan neubaca Al-Fatihah, alèh nyan neuruku, alèh nyan neuiktidal, alèh nyan, alèh nyan, alèh nyan. Lheueh neupeugah Rasulullah meunan seumayang, boleh kheun, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Kiban seumayang, cit kalon buet lôn. Bah meunyoe kon meunan, kon duek, kon ruku, kon saboh pih geupéh geubleut, nyan seumayang, nyan seumayang hakikat. Kon Nabi keu contoh nyan, na laén contoh. Bèk troh keunan beungoh teungku. Bèk tapuwoe bak ibadat teungku, tapuwoe bak alam biasa nyoe. Syariat bahan, tarekat penggunaan bahan, hakikat sampai tujuan. Jameun kheun dilèe, mantong tajak sikula. Watèe thôn 53, thôn 54, thôn 55 geutuan dalam buku sikula. Watèe uroe 17 Agustus geutanyoe na sikula, jameun jijak bak 17 Agustus. 53 meunan, 54 meunan, 55, mantong lam watèe sikula tu meunan uroe raya, meunan 17 Agustus. Karena meunyoe ka thôn 55 nyan ka lheueh thôn merdeka, karena peugah upacara 17. Teungku nyang ka usia lanjut bacut lé. Peugöt bendera 17 Agustus pat peugöt. Jameun hana jinoe dah. Bak lapangan terbuka, lapangan bola kaki niku. Meureumpok lapangan meunan nyan niku. Mé bak lapangan, trok keudeh peugöt upacara, tambeh bendera dan semuanya selesai. Jinoe pat peugöt. Bak lapangan pih na. Di laôt? Na lagi keunan tu. Ya, peugöt di angkatan laôt. Kalau laén tu, di ateueh. Na buat angkatan udara tu. Di ateueh pih deh, pih kiban 17 Agustus bendera tu. Lam laôt pih buat angkatan laôt tu. Di darat buat angkatan darat, kepolisian tu. Boh meunyoe hinoe ka jeuet, dong siap, glöng bendera, geutanyoe ateueh tanoh teupeu. Meunyoe lam laôt pat glöng, deuh ai dong teupeu. Pat jaroe teuglöng? Bak laôt teupeu, karena memang itu satu aturan. Kalian yang angkatan laut, tolong 17 Agustus lakukan perayaan di laut teupeu. Hideh laôt iklan teupeu. Takalon di kamoe lagèe eungkôt lam ié peuleumah teupeu. Nyang di ateueh dipeugöt kira-kira jih peragaan diterjun bersama dengan balon. Iklan bendera. Di ateueh angkatan udara. Nyan bak awaknyan nyang hakikat peue atra, bendera harôh na di udara, bendera harôh na di laôt, bendera harôh na di darat. Itu hakikat. Karena nyan merupakan satu ketentuan pemerintah yang ada. Kiban cara iklan? Ha, woe di syariat. Woe tarekat. Meunyoe hinoe pakri, dua bendera, mé dan laôt, na awak nyoe, na awak jih, tarék, maka sudah itu syariat. Itu tarekat. Meunyoe laôt, peue atra keu tarekat nyoe? Tabong bak rueng na, tabong seulam. Atra bak mata lagèe kacamata na. Kemudian atra bak ujong jaroe lagèe atra bulèe eungkôt na, bak ujong gaki jih na. Nyan syariat cit nyan. Nyan syariat nyan. Tarekat peue atra nyan. Tarekat atra nyang bak tabong bak rhueng iboh. Atra nyang lagèe kacamata hinoe iboh bak idong. Atra nyang lipat-lipat bak jaroe bak gaki iboh. Ada lipatan nyan? Duek jroh. Jih geulama darah dia. Jeuet. Pakon ka lheueh pakai syariat nyan. Ka lheueh pakai alat dan ka lheueh pakai tarekat nyan. Huköm tarekat nyan, maséng-maséng pakai bak teumpat droe. Taci ubah bèk pakai tarekat juga nyan. Tabong bak aki iboh nyan. Atra bak aki iboh bak rhueng sinoe nyan, hideh bungong laôt hideh batèe nyan. Pakon hana? Hana tarekat, syariat ka na nyan. Selesai ka geutanyoe pada dampun, "Assalamualaikum." Teunoh lheueh Allahu Akbar. Hana seumayang nyan. Awak dadeh, biar nyan cit nyan. Pengibaran bendera dadeh bakri. Ka meusoe tadek, ka meusoe teugot, maka sesuai dengan awaknyan diberi penghargaan dan lé-lé keudroe. Tentang ini miyueb jih. Itu semuanya ada syariat, ada hakikat, ada tarekat, bahkan sampai kepada hakikat. Dan paham? Bak ibadat biar nyan, bak nyang kot dengan droe lagèe nyan. Meunyoe meunan, paham nyang menyatakan seumayang dua macam, lhèe macam, na syariat, na tarekat, na hakikat. Seumayang syariat lagèe nyoe teukui teungoh, seumayang hakikat duek dalam kama mantong bèk bleuet nyang kon nyoe. Bahkan seumayang lagèe nyan, seumayang aneuk miet lagèe nyan. Nyang seumayang ureueng chik, jih udeh. Padahai mubalek, seumayang meunoe, seumayang ureueng sihat. Seumayang udeh, ureueng sihat yo tu. Nah, kemudian, ini adalah makna yang menyangkut dengan syariat. Kemudian, apabila hakikat pokok dalam ilmu akidah telah selesai, maka sama dengan lé geutanyoe tatamong dalam tingkat kedua. Ibadat kaplah, kapah, kapah, kapah akidah, peue nyang tapeugöt lé geutanyoe, maka sama dengan sudah utuh. Kemudian, ka lheueh bangunan seupôt jih, kira-kira beuna ureueng dua deungoe. Bèk kana, maka meuikat dengan sufi, dengan ilmu tasawuf. Maka dengan ilmu tasawuf itu adalah tas. Meunyoe bak aturan jinoe. Ta nyang keudua tauhid, ta nyang pertama tasawuf, kemudian fi nyang ketujuh bak miyueb adalah fiqah. Itu ada bicara bak lhèe macam. Ilmu fiqah juga harus na. Ilmu fiqah itu bukan dalam artian ilmu fiqah nyan ilmu nyang cocok ngon akai. Hana cocok ngon akai ka keukon, nyang cocok ngon akai pih nyoe Teungku. Bèk meunan Teungku. Karena akai ngon teurimong agama. Tetapi kon akai adalah itu agama. Tanpa akai hana mungkin tateurimong agama. Tetapi hana cocok ngon akai kalau dia nyang meunan agama Teungku. Pakri cit agama, agama ngon akai hana cocok baik. Sehingga karena terlalu carong lé geutanyoe dengan menggunakan daya akai, lemah agama Islam bak ujong hana cocok lé ngon zaman maju. Contoh, yang pertama, hana cocok ngon zaman maju adalah yang menyangkut dengan iddah. Yang kedua, hana cocok ngon zaman maju yang menyangkut dengan pusaka. Yang keulhèe, hana cocok ngon zaman maju yang menyangkut dengan segala alat-alat yang menyangkut dengan ibadat dan ibadat yang lain. Hana cocok ngon zaman maju, yang pertama, iddah. Hana lé peureulèe peuiddah ureueng lheueh meuninggai, peuet buleuen 30 uroe. Hana peureulèe peuiddah ureueng lheueh cre, lhèe goe suci atau lhèe buleuen 30 uroe. Pakon? Karena nyoe satu hak nyang jeuet keu mengganggu hak asasi manusia. Khut jeuet bagaih geumeukawen laén, tapi payah preh lhèe buleuen 30 uroe, payah preh lhèe goe suci. Keupeue yue preh? Tajaweueb Teungku, karena meutuléh yue preh untuk jihad li bara'atir rahmi. Nyang tateupeue kekosongan ureueng nyoe peue na keuturonan ureueng awai, atau bahasa jih peue na mantong kadang-kadang nyang geutinggai lé suami nyang pertama. Lhèe buleuen ka bri, nyoe na ngon hana. Atau lhèe goe suci ka na. Nyan hana cocok lé ngon zaman maju jinoe. Pakon trép that masa keu gob meutheun. Kiban cit bloe alat ka teupeu Teungku. Meunyoe hana ék tajak bak dokto tajak peuriksa, peue memang hana teupeu na keuturonan hana hamé. Keunan alat nyang leubeh mudah Teungku. Alat BO sagai. Bloe pasal lagèe tiek Teungku. Positif pun negatif. Oh, hana mengandung. Singoh nikah jeuet. Ureueng nyoe kira-kira keunan lé, singoh nikah jeuet. Bèk trép-trép ureueng kana huköm nyan hana buku. Hana cocok lé ngon lameun. Ada hana cocok pih nyang meunan. Ka tinggai ngon lameun, ada ka tinggai lameun pih meunan. Neuteupeue lé Tuhan, bak ujong zameun manusia nyoe hamba lôn itôh peugöt alat jiuji Teungku. Bai beuet alat jih, teuingieng nyoe memang positif, teuingieng nyoe pasti hana positif. Geuteupeue Tuhan. Terkecuali meunyoe tapeugah takheun hana geuteupeue bak ujong zameun na alat nyoe. Andai hana geuteupeue bak ujong zameun alat nyoe, alat nyoe jeuet geurab peue peugah lé ureueng Teungku. Peugah lé ureueng lagu, sama dengan Allah Taala hana teujalak ureueng nyan tuh keunan. Hai watèe teupeugah Tuhan hana teujalak. Trép ujong kan bodoh Allah hai nyang kau putra nyang akan dikau keu lagu. Tantang hana peue-peue hi lagu. Tapi dengan takheun bak ujong zaman hana teupeue ata nyoe akan na. Kalimat tersebut mengatakan Allah itu bodoh. Apabila takheun Allah Taala itu bodoh, kana sifat mustahil itu bak Allah tu, kada itu. Yang kedua, yang menyangkut dengan peubaté uduk tu. Salah saboh daripada baté uduk keluar satu dua jalan, imma hissi wa imma rihi. Ada kala jih teubiet tajak WC ubeut, tajak WC rayeuk, ada kala jih teubiet angén tu. Watèe teubiet angén, baté juga seumayang. Watèe teubiet angén, baté seumayang, pakon jih baté seumayang teubiet angén tu. Karena iteubiet teumpat beutôi. Geureu'oh. Geureu'oh baté tu. Ha. Puléh pruet di kampung. Meudua goe lhèe goe geureu'oh, puléh pruet tu. Puléh. Dua goe lhèe goe iteubiet dari bayu. Puléh cit tu. Pi meunyoe geureu'oh, hana baté. Meunyoe iteubiet angén dari bayu, pakon? Iteubiet dari kuta. Jalan kuta radeh tu. Sabila ini kan jalan kuta. Nyoe laén gleh. Nyan akai nyoe. Kedua, lam puasa sengaja jak WC baté. Jatuh ié, jatuh ié baté. Ha, sengaja muntah. Orang teubiet. Apa kan dia teubiet gleh baté puasa mana tu? Ya, boleh. Jadi baik kan akai geutanyoe tukang timang agama nyoe. Akai geutanyoe tukang teurimong sagai. Carông tateurimong, hana carông hai teurimong nyoe. Bèk ngon akai geutanyoe lôn ukur nyoe. Kenapa kan? Karena aturan agama itu kadim ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Ha, kemudian yang menyangkut juga, yang menyangkut dengan tauris nyoe. Quran kan tuléh, "Lidzakari mislu hadzil unsayain." Perbandingan teumu pusaka aneuk inong ngon aneuk agam, dua kali aneuk inong, satu kali aneuk agam. Pi kan uroe nyoe Teungku, puluhan tahun nyang ka likot ka lheueh na geutanggapi lé ureueng tanggapi, hana cocok lé, peureulèe takalon balek. Aturan Quran itu ditinjau kembali kalam Allah lidzakari. Aneh Teungku, ureueng pungo Teungku. Kalam Allah tatinjau lé geutanyoe, Allah kadim tatinjau lé geutanyoe nyang baharu Teungku, kan pungo Teungku. Kalam Allah adalah neupeugah ureueng inong dua kali, ureueng agam dua kali ureueng inong. Hana teupeue lé Tuhan bak ujong ureueng inong le that tiboh. Awai hana tiboh, padahai bak tamong 2019, ada tajak lam jalan le ureueng inong ngon ureueng agam kegiatan. Maka meunyoe nan bèk niet pusaka, dak ka leubeh keu ureueng inong beusatu. Hana neujangkau lé Tuhan ureueng inong bak ujong gameun le neupeugöt. Kegiatan kerja le ureueng inong bak ujong gameun, jauh neupeugöt. Adak toh neuteupeue pih teutap lidzakari mislu hadzil unsayain. Nyang meunyoe teubiet bak ureueng bodoh, boleh-boleh Teungku. Tapi puluhan tahun nyang ka likot, nyang teubiet bahasa nyan bahasa mana? Bak ureueng carông Teungku. Di samping ureueng carông, ureueng meuagama ada teubiet. Maka geupeugah itu adalah kan Quran, "Lidzakari mislu hadzil unsayain," perlu ditinjau kembali. Sehingga lahirlah ayat pusaka jinoe, weuek sama aneuk inong ngon aneuk agam nyang cocok ngon teuma Teungku. Nyoe adalah pemahaman nyang lagèe nyoe, ujong jih mandum adalah menuju kepada hana sah akidah. Karena akidah sedangkan Allah Taala han kheueh keunan neujampu, maka juga salah. Yang terakhir, juga dilengkapi Teungku. Apabila keunong asèe ngon tuboh manusia, maka geuyue rhah tujoh kali. Ihdahunna bitturab. Satu daripada tujoh geuyue peugöt ie keunong, keunong tanoh. Pakon geuyue boh ie tanoh? Karena adalah tanoh alat untuk menghilangkan kuman nyang hana ék peugadôh kuman asèe teukecuali tanoh. Peue teuma keuneuk api Teungku? Geuyue peugöt meunan karena jameun hana geuteupeue na alat nyang ék poh kuman nyang leubeh canggih. Tapi jinoe kon dit alat nyang poh kuman nyang leubeh canggih nibak tanoh. Jinoe watèe keunong asèe hana payah boh tanoh lé Teungku. Pakri cit boh alat, alat klorin mantong Teungku. Leubeh teuga poh kuman lé alat nyan ngon peulaén Teungku. Nyang nyan sama macam tu Teungku. Pakri cit keunong ngon asèe. Rhah, rhah, tetapi boh alat mantong nyang habéh keunoe. Maka lagèe nyan hana geudekat ureueng nyan bak ujong na klorin nyang peugöt lé Allah Taala. Bangai cit Tuhan Teungku. Nyan nyang peuteubiet pih ka na banyak Teungku. Ureueng nyang ka teutu-tu lé geutanyoe ubé raya ka na. Nyan peuteubiet beutôi Teungku. Sama dengan hana turi agama Teungku. Meunyoe nan agama bèk tapeugah lé geutanyoe hana jeuet Teungku. Peugah agama ureueng beuet agama. Meunyoe geutanyoe hana jeuet pasai la bèk taundang keu jeuet keu ureueng kari. Tunoe ureueng deungoe ka peulaén Teungku. Man pakri cit ureueng kari taundang mangat punyueng ureueng deungoe. Ureueng kon kari tayue buet laén, tayue atô-atô kursi mantong, nyan pih mangat até ureueng ngieng. Meunyoe ka tabalek ureueng nyang jeuet beuet tapeuék u ateueh, ureueng jeuet beuet tayue dong lam ujeuen, nyoe hana göt Teungku. Nyang meunan cit, artinya agama ka peugah lé geutanyoe ureueng jago politik, kon buet keu nyan. Bèk peugah nyan Teungku. Jadi sama dengan bahasa nyang lagèe nyoe lah alam. Karena nyan Pengajian tasafie, ada kadang-kadang pada tempat lain pengajian Sirajul Muhtadin, semuanya untuk pemaju, peuteutap manusia ada majlis taklim, di mana pun majlis taklim. Minggu nyoe meurumpok tiga, minggu keue meurumpok tiga, minggu keue meurumpok tiga, lam sibuleuen peuet goe meurumpok. Tiep lé. Sibuleuen peuet goe. Sithon, pri 2 buleuen teukukoh yue, 70 goe. 5 thon, 200 goe, 200 goe pri uroe, nyoe ka 5 thon. 200 uroe kri, 4 buleuen. Nyoe ureueng dagang beuet, 4 buleuen. Geutanyoe ka 5 thon tabeuet. Tapeugah gohlom malém, kamoe ka 5 thon Sirajul Muhtadin tasafie gohlom jeuet. Dan teumpat ureueng beuet bak dayah di uroe, 5 buleuen baru. Katanya pada droe na ureueng bak dayah 5 buleuen ka malém droe na. 5 thon hana bèk lé 5 buleuen tu. Apakah jiba ka that birun bawa tabeuet lé hana lom jih, hana lom jih, hana lom jih. Bèk na tu. Bèk tapike trép jeuet, takalon padum uroe tabeuet lam sibuleuen tu. Hanya padum na sempat dah kaji, ka deuh tapike peulaén, karena ka deuh leubeh luwah. Maka dengan karena demikian, adalah ilmu nyang tapeugah meunyoe keupeue. Kalaulah nyang menyangkut dengan ilmu akidah hana troh bak tingkat ék tapi dali, maka geutanyoe tinggai ateueh maksiat. Kalau memang geutanyoe memang dalam menuntut hana lom jeuet tapi habéh umu, maksiat nyoe gampông Tuhan. Na jeuet keu ka gohlom troh jeuet Teungku. Na ka meurunoe na Teungku meu'ah. Na jeuet hana, ka meurunoe hana, hana Teungku, gata lôn até. Sikureueng-kureueng faedah meurunoe gadôh desya. Gadôh desya, nyan ada kasém Teungku. Hana lé dosa watèe tawoe bak Allah, geutanyoe kheun ureueng hana mè dosa. Apabila geutanyoe tawoe bak Allah kheun ureueng kon mè dosa, sama dengan cukup nyan mantong keuntungan dalam masalah pengajian, baik melalui pelajaran nyang kana atau memang pergantian daripada guru-guru sendiri. Jadi, le tenaga pengajar, le macam yang tamiliki dan le macam yang terketahui menurut kuota yang dipeugah oleh beliau. Hanya demikian, karena na watèe bri penting, mungkin akan dilakukan tanggapan kepada Teungku. Meunyoe peureulèe dengan melalui Teungku pengantar acara, silakan. Terima kasih. Dan bèk ngon ulôn tuan Teungku Danyang. Teungku Danyang bak pengantar acara, pengantar acara, ya ulôn. Silakan, Teungku pengantar acara. Aku terima permohonan pertanyaan daripada ureueng. Ni. Berarti langsung aja dulu supaya Langsung dalam acara. Tolong ayah jelas, kiban meunurot akidah Mu'tazilah dan akidah Jabariyah. Akidah Mu'tazilah dan akidah Jabariyah. Hakikat Mu'tazilah dan hakikat Pekerjaan ayah, terima kasih. Akidah Mu'tazilah dan Jabariyah. Jabariyah. Ulang, eh? Apa? Kiban perbedaan maksudnya. Beda ni, eh? Kiban perbedaan maksudnya. Dalam pandangan hukum yang lepas satu, yang hana leupah takheun dua lé pih jeuet, takheun 72 pih jeuet. Jabariyah adalah hana sapeue na hak makhluk, tetapi bandum hak Allah. Alasan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nyang peujeuet buet dan Allah nyang peujeuet manusia. Kalau Allah nyang peujeuet manusia dan Allah nyang peujeuet buet manusia, buet nyang jeuet bak manusia dua peue, adakala beutôi, taat, adakala salah, yaitu maksiat. Meunyoe buet nyang jeuet manusia dua peue, adakala taat, adakala maksiat, dan buet manusia nyan Allah peujeuet, kalaulah buet manusia nyan Allah peujeuet, sama dengan risiko taat dan risiko maksiat hana woe keu manusia. Cit woe keu Allah nama. Karena Allah nyang peujeuet buet. Ayat tersebut, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," adalah lé mufassirin dipeugét penjelasan. Kiban pengertian, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." "Idza aradallahu ay yudhhira fadlahu 'alaika khalaqahu," kemudian, "wa nasaba ilaika." "Idza aradallahu an yudhhira fadlahu alaik, khalaqah wa nasaba ilaik." Peue atra nyang neuneuk peugöt lé Allah Subhanahu wa Taala keu sidroe-droe hamba neuh, neuneuk bi seunang, neuneuk bi susah, neuneuk bi taat, neuneuk bi maksiat. Peue atra nyang neujok lé Allah Taala keu sidroe hamba, khalaqahu, neupeujeuet lé buet nyan. Artinya, neupeujeuet seunang, neupeujeuet susah. Lheueh neupeujeuet seunang, lheueh neupeujeuet susah, wa nasaba ilaika, neukheun teuk nyoe buet kah. Nasaba kan. Nasaba kon asli jih buet-buet teungku. Tapi nyoe geukheun buet kah. Nyang pertama adalah pakon keu jeuet bina buet manusia göt dan hana göt, Allah peujeuet karena memang Allah nyan na. Sedangkan manusia nyoe hana. Pakon keu jeuet manusia hana? Karena dalam ilmu ureuëng nyoe, sesuatu nyang na nyang jiapét lé dua hana geukira hana. Dan muphom sesuatu nyang na jiapét lé dua hana, geutanyoe awai hana. Alheuh nyan troh na, bak ujong troh nyoe na nyang di antara dua boh na geukira hana. Meunyoe na, meunyoe geutanyoe hana, sama dengan peue cit na, tiep-tiep gadôh hana, kon na, na dan troh hana, kon na, peue cit alih nama. Meunyoe yue mantong hana, hana geukheun. Watée ka troh na, na geukheun. Nyang droe buet kon na, ka gadôh hana. Watée gadôh hana, kon na geukheun, ka gadôh hana. Karena yue gohlom troh hana, kon hana geukheun, mantong geukheun na. Meunyoe na, barang nyang teujadi antara dua hana jiduek na, nyoe neukira hana. Meunyoe na, manusia hana. Meunyoe hana manusia, hana buet. Geukheun lagée tanyoe, alam nyoe beubayang Allah. Artinya, meunyoe beubayang, sidroe ureuëng geukoh bak kayée, reubah kayée di rumoh gob. Ancô rumoh peue han? Ancô, pakon ancô? Karena reubah droe bak kayée. Sidroe ureuëng takoh bak kayée, uroe tarek, dan reubah keunong bayang di rumoh gob nyoe. Ancô rumoh? Pakon? Karena keunong bayang. Saban bayang nyang na bak kayée? Bayang bak kayée saban hi? Saban. Meunyoe bak kayée dua boh cabeueng, bayang pih dua boh nyoe. Tapi adalah keunong bayang han, hana bri beukah. Itulah karena manusia hana, kira hai bri beukah. Ka tiga. Kemudian keupeue wa nasaba ilaika, keupeue neukheun nyoe buet gata? Karena adalah Allah peujeuet buet. Bak buet nyang ka jeuet hana Allah. Na telepon. Allah peujeuet buet, bak buet nyang ka jeuet hana Allah. Allah neupeugöt alam, takluk kudrah iradah bak mungkin. Peue atra nyang neupeugöt lé Tuhan, alam. Bak alam nyang ka lheueh neupeugöt nyoe? Hana Tuhan nyoe. Kon hana Tuhan keunan alam nyoe ka kosong kon. Hana Allah sajan barang nyan. Neupeugöt bak u, lam bak u hana Tuhan. Neupeugöt manusia, lam manusia hana Tuhan. Kemudian pakri cit peujeuet buet, peujeuet buet laén jeuet buet, laén buet nyang ka jeuet. Sidroe ureuëng icok atra gob, toh jeuet buet? Na cok, toh buet nyang ka jeuet? Paksa takalon barang nyan. Allah peujeuet buet, toh buet nyang ka jeuet? Bungkôh bak sintang honda gob, paksa bak jaroe Tuhan, bak jaroe ureuëng. Bak jaroe ureuëng nyan keu buet nyang ka jeuet. Bak buet nyang ka jeuet hana Tuhan nyoe. Apa hana Tuhan nyoe? Bak nyang ka neupeugöt geutanyoe lé Allah, hana lé Allah sajan benda. Karena tugaih Allah khalaqa. Meunyoe Allah Taala tukang peujeuet sama dengan Allah Taala keurjanya pakri khalqi. Allah Khaliq, keurja Allah khalqi, peue atra nyang ka jeuet makhlukun. Jadi bak makhlukun hana Allah nyoe. Maka dengan karenanya di Jabariyah peue atra nyang trok woe kepada Allah Taala. Buka itu secara akai, meunyoe mandum buet Tuhan, geutanyoe seumayang na geujok pahala geutanyoe. Pakon meucéh siblah mantong nyan desya hana payah keunong buet Tuhan. Jadi neupeugah lé Tuhan neunisbah pakri, karena nyan ék ipike lé ureuëng, teukalon soe cok Tuhan. Payah that pike. Soe peutrông Tuhan, payah that pike. Teukalon barang nyang ka gadôh bak jaroe sapo, ada teukalon gadôh peue sabab, maka wa nasaba ilaika. Man keupeue geujak bansa. Ada keupeue geujak kheun buet geutanyoe secara akai sah. Secara akai sah kheun, walaupun kejadian kon. Meunyoe meunan, di adalah Jabariyah, bak akai adalah ngon bak kejadian, ngon bak kira-kira jih pandangan disatukan. Akai buet Allah, kejadian buet Allah, droe buet buet Allah. Ahlussunnah keu meunan nyoe. Secara akai adalah hana roh tagakan kon Allah, secara droe buet Allah, secara kejadian jih Allah. Seucara akai takalon pasoe, bak jaroe seupôt, maka jeuet kheun jih cok. Seucara akai pasoe tapeugah jih kon. Nyoe nan sah kheun buet jih. Droe buet kon, tapi kheun pakon, pakon sah kheun. Bak manusia neukeubah dua boh sifeuet lé Tuhan. Peue sifeuet neukeubah? Sifeuet tamyiz. Muphom sifeuet tamyiz nyoe? Hana baku sifeuet geutanyoe. Nyoe Teungku langkah bak ulôn tuan singoh. Sifeuet geutanyoe kiban? Jeuet tajak, jeuet han. Teungku bri keudeh nyoe keu ulôn tuan. Jeuet tabri, jeuet han. Alèh nyan tapakat peubuet, jeuet geutem, jeuet han. Jeuet geupeubuet jeuet han, jeuet geutem jeuet han, nyan manusia, atas nama manusia. Ka lheueh peubuet, ka peubuet, nyan ka Allah. Ka han. Tapi meungingat bak jih jeuet jitem jeuet han, bila takheun seucara akai jeuet kheun troh tem jak. Pakon? Karena seucara akai na sifeuet nyan bak jak, ijak jeuet. Sampai até hana ijak, jeuet takheun, karena seucara akai bak jih jeuet hana ijak. Nyoe nan bak sifeuet manusia na sifat tamyiz, maka sah nisbah. Adapun nyang kon bak manusia hana sifeuet tamyiz, hana sah nisbah. Jeuem nunggu kan? Nyang jeuem nyan teuka habéh, até maté batré, neukheun lé Abu Misyi. Jeuem ka maté, ka pasoe batré laén. Nyang tali pasoe batré lam jeuem nyan, dari batré nyan na ikheun lé jaroe, lôn jak boh baik, na meunan jih. Hana sifeuet tamyiz bak jih. Asai habéh tu ibu yum, asai udeb tu bijak. Bak manusia na alternatif. Maka sah nisbah. Maka hinan keuh salah Jabariyah. Ha, kemudian Mu'tazilah kon dari nyan salah jih. Karena Mu'tazilah adalah dalam sisi le that pat sisi le salah tu. Sabab di antara salah Mu'tazilah, yaitu dulu nyan umum jih hana saboh macam, hana sunnah, hana buet Nabi, woe bak Allah mandum. Saboh macam tu, sahabat na nyang hana jeuet ngui tu. Pakri cit nyang beutôi kon sahabat. Itu Mu'tazilah. Karena Mu'tazilah bijak sampai 20 droe macam. Jadi kesimpulan jih antara Mu'tazilah dengan Jabariyah, bahkan satu teuk adalah Qadariyah, ban lhèe salah. Nyoe nan Ahlussunnah pakri. Ahlussunnah buet bandum kira-kira jih nyang peujeuet buet Allah Taala. Tetapi bila takheun buet nyang manusia, sah kheun. Pat sah kheun buet manusia? Aqlan. Wa amma i'tiqadan, wa amma wuqu'an, fa minallah. Wa amma aqlan, boleh jadi minallah dan boleh jadi seakan-akan jeuet takheun buet manusia. Pakon jeuet takheun buet manusia? Barang nyang ka putôh, wab jaroe jih keunong. Pakon takheun buet manusia? Wab nyang ka angeuh, wab apui jih peuduek. Pakon takheun buet manusia? Barang nyang ka gadôh, rumoh jih teudeungoe. Ya itulah aqlan. Meunyoe geukheun sah, nyang droe buet. Buet Allah. Ketika yang nama jih na ulôn, juga atiullah wa atiur rasul, sedangkan mendapat pada ulun ulun. Bangsa yang lain juga yang dapat ialah hadis dan Al-Quran. Sedangkan yang jadi imam yang harus. Ureueng nyang patéh Quran, patéh hadis. Nyang patéh Quran, nyang patéh hadis. Sedangkan qiyas dan ijma nyoe hana jipatéh. Ho gohlom. Oh, meunan. Jadi pedoman hukum dua boh, Quran saboh, hadis saboh. Dua boh teuk hana pakai. Tinggai ngon Quran nyoe. Nyang peugah patéh Quran mantong hana patéh ijma ngon qiyas, tinggai. Karena dalam Quran geuyue peugah qiyas. Fa'tabiru ya ulil absar geuyue. Nyoe na hana pakai qiyas sama dengan ka hana patéh Quran. Quran hana patéh. Kata. Yang kedua adalah ijma, kon makna hinoe keudepan bek mot ureueng nangku. Ijma sang-sang pakat ureueng bandum geuh untuk sah hukum, kon nangku. Meunyoe geupakat mandum-mandum lé ulama nyang pakat peugah hukum Allah Taala, aqimis salah na peugah. Wajéb seumayang. Soe peugah wajéb seumayang? Tuhan. Golom kong meunyoe hana pakat ureueng, nyoe ngon akai nangku. Pakon ngon akai nyoe nyang peukong buet Tuhan? Mampu cit nyang ijma ulama bak aqimis salah. Kon ijma geupakat wajéb. Amar bak aqimi nyoe wajéb, sidroe na keu kon nangku. Geuijma bak boh makna amar sinan kon amar nyang lil nadab, kon amar nyang lil mubah, tapi amar nyang lil wujub. Ka habéh huköm nangku. Kon ijma pakat wajéb seumayang nangku. Ya pakat wajéb seumayang, sama dengan Tuhan geupakat. Na pakat droe keuh. Maka patah kheun hana ijma nangku patah. Pakon meunan, sabab hana teupeu makna ijma. Nyan meunyoe lagèe nyan analisa, kon ijma, ijtima, pakat peugah muktamar nangku. Nyan baru nangku. Nyang hinoe peue uroe mat 12 Rabiul Awal baroesa nangku? Uroe Minggu. Sabtu, Sabtu. Uroe Senin, barang kapeue jeuet dikeue lé. Hinoe uroe Senin, bak ulôn dua uroe Senin, di Peureulak uroe Senin. Nyan na pakat? Hana. Na kreh haba nyan keunan timu keu uroe pekan mana. Jadi dah usaha masa Aceh, bah uroe Senin 12. Itulah ijma. Hana dua pekan aku. Maka na alasan pakai ijma, jameun alat transportasi hana, ngon jak hana, HP hana, pajan jak dua pekan. Hana hubungan ijma tu. Meunyoe pajan jak dua pekan, nyoe hana ngon geujak tu. Tapi meunyoe sepakat, dak sidroe teumpat jih tu. Hinoe nyoe sidroe ini. Jadi nyoe hinoe ureueng nyang bak poh 10 meuninggai. Sidroe tu ini dak meuninggai bak poh 10 meuninggai. Na pekan? Ya, itu ijma kebetulan. Yang menentukan Bakri. Pakon ureueng nyang poh 10, bukan Allah, dipuléh ka troh. Ini di Amerika poh 10, dipuléh ka troh. Jadi troh poh 10, meusinyoe troh, neubi thèe lé Allah Taala bak malaikat. Bak ureueng nyoe meurumpok Bakri, uroe 12, uroe Senin. Bak ureueng jéh, uroe 12, uroe Senin nyoe. Neutiek cara pike nyan lé Allah Taala lam ureueng nyan. Maka geumat teuh teupeugah. Meunyoe hana pakai qiyas dan hana pakai ijma, butuh hukum, na hukum nyang hana jeuet. Meunyoe na alasan pakon pakai qiyas kan, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Meunyoe agama neupeugah lé Allah Taala ka sempurna, meunyoe hana tapakai perbandingan, le that masalah nyang tinggai. Watèe Rasulullah ka na bayi tabong. Dalam baru-baru na bayi tabong keunoe laku. Teuntèe nyang peue huköm bayi tabong, ci jaweueb ayat Quran. Hai jaweueb laku. Bulan soe ayat Quran bayi tabong, hai jaweueb. Tapi huköm nyang seubangsa lagèe model bayi tabong, pakri huköm laku. Takalon deuh, sidroe ureueng adalah melakukan pekerjaan zina sama dengan sperma ureueng laén ditamong bak ureueng laén dengan melengkap, maka dia itu zina. Kemudian sidroe ureueng adalah sperma droe geupeutamong bak ureueng laén droe, kon zina. Bayi tabong di kota di Jawa laku. Atra gob kana galak di tanyoe warna ôk belerang macam tu. Cok bak peunan cok sperma ureueng nyang ôk mirah, pasoe bak tanyoe ureueng inong. Huköm hareuem. Atra droe tu. Bèk droe gob. Meunan jeuet keu pasoe ureueng laén, kon hareuem, kon peutamong ureueng laén. Ureueng laén jak nyan, nyan hareuem tu. Ya, hareuem kon nyan, hareuem ureueng laén jak nyan, jak nyan. Ayat agama macam tu. Nyan na lam Quran tu. Hana, jéh na, na. Man jéh na, inoe na kiban sama huköm. Nyoe na itulah al-yauma akmaltu lakum. Meunyoe han meunan, pakri bayi tabong, hana huköm di jinoe, kenakan bèk. Tuléh Nabi, Nabi neupeugah ka sempurna. Allah Taala neupeugah ka sempurna, meunyoe di Allah ka neupeugah na sempurna, di nyoe neupeugah na sempurna, sama dengan ka hana dipatéh di nyoe laku. Patéh Allah laku. Ka laku. Sudah. Ya, ya. Ya, ureueng model nyan, golongan dua atau tiga? Di ulôn tuan, ho tapeutamong tergantung ureueng nyan. Artinya tergantung niet keu kiban. Meunyoe tergantung niet, hana payah peutamong, karena bak ayat nyang jinoe tangieng pat ureueng laén. Geuakui han, tapi geupeugah nyoe laku. Nyan laku. Man geupeugah, hana payah qiyas sapeue, huköm tinggai bak jinoe, hana keunong sapeue huköm. Nyan nyang payah dipertanyakan. Sudah. Cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ingin bertanya, walaupun saya dah bacut meujalan agak keunan, cuman lebih jelas lagi, mau tanya Abu, wujud lam huköm ureueng inong tumpah meungandong aneuk gob. Ureueng inong tumpah meungandong aneuk gob. Artinya, kadang-kadang nyoe jameun lagèe jameun ka maju. Jadi, banyak nyang teumé meungandong kali nyoe peurumoh. Jadi, geucok manikam nyan, pasoe lam rahim gob geutumpah meungandong lagèe nyan. Jeuet buet Abu lam huköm nyan. Sekian. Pertanyaannya, kalau dua jawab nyan tidak. Nah, beda ngon geutanyoe karong bak utik bak manoe. Laén, hana beda nyoe. Karena jih na huköm, kan? Maka gaya na huköm. Memang si aturan droe meunyoe boh bak utik, alah karong lé manoe. Hana, meunyoe sigra jih tuka-tuka, kan jadi boh manoe bak karong bak utik ni. Yang menyangkut dengan iddah. Di bawah inong, umur 58, kita lihat di laporan tadi. Muda na trok haid, oh, nyan hana trok, trok nyan akan beriddah ngon buleuen atau tetap trok lagi. Secara adat, na watée nyang secara adat ka hana lé masa. Na semacam teuk adalah masa mantong, tapi jih ka hana lé. Apabila lé hana dalam masa halangan, ngon thon mantong memungkinkan, mantong thon ureuëng na halangan. Indah lheueh teuka sigoe, alèh nyan hana lé, hana lé, hana lé, hana lé. Di nan treb hana lé, meunyoe dasar jih ureuëng nyang dalam posisi quru, maka iddah salasata quru'in, lhée goe suci. Lhée goe suci hana takheun padum buleuen. Tergantung kondisi badan. Meunyoe badan gobnyan meunoe beuntuk, mungkin lhée goe suci leubeh 3 buleuen. Meunyoe beuntuk badan gobnyan kon lagée nyan, nyoe ka beuntuk kiban beuntuk gobnyan, peue cot, peue panyang, peue keuneuk, gobnyan meunan. Kondisi adalah bawaan tuboh nyang ladôm sibuleuen dua goe, nyang ladôm 3 buleuen sigoe. Itu makna jih. Maka meunyoe meunan beuntuk jih, geupreh nyoe. Geupreh nyoe. Terkecuali nyoe droeneuh nyoe hana lé, karena nyoe satu hai peunyakét hana lé masa nyoe. Nyoe nan untuk leubeh tateupeue putra memang nyan sigoe sineulheueh, hana nyan hana lé, walaupun dalam umum jih meunan, maka takeumbali kepada pemeriksaan itu. Dikheun lé ahli pemeriksa, nyoe ureuëng nyoe ureuëng hana lé masa subur. Sama dengan alih laju kepada 3 buleuen. Kheun nyoe mantong masa subur, cuma meunoe droe, 55 thon, 3 thon. Aku meunyoe 3 goe, 15 thon baru habéh nyoe. Kalau begoe teuma ni. Kiban? Nyang phon dulu pasti, peue gobnyan ka Aisyah, peue gobnyan mantong quru. Dulu teupeue atra nyan adalah payah tamé bak ureuëng ahli, ureuëng khibrah kan. Ummu Aisyah dengan Nabi Musa kan? Nyan keuh lagée keuh meunoe. Bukan. Meunyoe teukeudi ka Ummu Aisyah, kan jelas dia itu ya. Setelah Ummu Aisyah, nanti prank Ummu Aisyah. Ummu Aisyah itu aghlabiyah. Tapi bisa jadi ureuëng 40 karena hana lé juga masa halangan. Karena itulah kondisi kesehatan yang bakal terganggu. Ya. Silakan bagi ureuëng inong apabila secara tertulis pih jeuet kamoe jaweueb, dan kepada ureuëng agam tertulis ataupun bertanya langsung silakan meupadub minit. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu Bakar Sama, pertanyaan ulôn tuan mengenai salat seumayang. Sidroe ureuëng tinggai seumayang mulai dari masa wajéb seumayang. Tinggai deungon sengaja, baik nyan buet karena buet wajéb geujak u blang nyang geutré, dan buet nyang laén semisal sidroe aneuk muda nyang meu'en bola, tinggai mungkin mugreb mantong bak mimpi, dia mugreb baroe, tinggai deungon sengaja. Pakiban huköm ateueh ureuëng nyan? Dan bila kada, pakiban huköm kada ateueh ureuëng nyan? Dan bila tujuan kada, pakiban cara kada? Nyan pertanyaan. Rasulullah menyatakan, "Man nama au nasiya salata falyaqdiha idza dzakaraha." Nyang phon seumayang saboh keuwajéban. Lalu sidroe ureuëng nyang ka wajéb salat teungeut. Sidroe ureuëng nyang ka wajéb seumayang lalée hana geuthée. Sang-sang ka lheueh tamong watée. Seumayang nyang tinggai ngon teungeut, seumayang nyang tinggai deungon lalée, falyaqdiha idza dzakaraha. Payah kada até ka teuingat meunyoe ureuëng lalée, payah kada meunyoe ka jaga ureuëng teungeut. Sama dengan nyang na yue kada seumayang di Tuhan, tinggai ngon lalée, tinggai ngon sengaja. Hana peugah lé Nabi. Ya, nyoe pertanyaan teungku meunan. Jadi, meunyoe nan hana payah kada seumayang ureuëng tinggai sengaja, nyoe neupeugah Nabi. Teutapi Nabi neupeugah, tinggai ngon teungeut hana desya, kada wajéb. Tinggai ngon tuwoe hana desya, kada wajéb. Tinggai ngon sengaja? Na tilok hana wajéb kada nyoe. Meunyoe desya hana bak tinggai, payah kada dan tinggai. Meunyoe desya bak takeubah, dua goe teuk payah kada nyoe. Peue atra takada, peue atra nyang tinggai. Padum na le takada, padum boh tinggai nyoe. Hebat, kan? Lanjut, lanjut. Meunyoe nan qada sama dengan cit kon lam watèe. Meunyoe lam watèe kon qada, keuadaan. Meunyoe qadaan, keuadaan luwa watèe. Meunan, bèk meucit lam watèe leuhô keuadaan nyoe. Seumayang bak thôn 53, geupeubuet bak thôn 52, nyoe lam watèe. Dua watèe keu cit nyoe. Bèk deuket tu, nyan asai cit leuhô asa hanjeuet lam watèe. Pih seumita teuh nyan hana watèe, hana watèe, hana watèe tu. Antara abéh suboh ngon leuhô keunan. Abéh suboh ngon leuhô. Suboh hana lé watèe, leuhô ka lam. Keubah kata di teungoh-teungoh nyoe nunggu. Nyoe sulet lam, nyoe meununggu. Ka nunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi. Abu na panyang bacut. Meunyoe ureueng geupeugöt peurniagaan deungon péng hareuem, bak akhé thôn trok nisab, peu kheueh na wajéb zakeuet? Ataupun geumeublang, blang nyang geubloe ngon péng hareuem, bijéh nyang geubloe ngon péng hareuem, watèe trok nisab pun na wajéb zakeuet? Nyan. Salah saboh daripada syarat wajéb zakeuet beuna milék. Bina milék si malék bak beunda nyang keunong zakeuet. Jeunèh padé keunong zakeuet, beuna milék bak padé nyan. Meuneukat, artinya keunong zakeuet, beuna milék bak meuneukat nyan. Tatanyong keu sidroe ureueng ngon péng hareuem, na milék bak jaroe nyan? Péng nyan milék. Sama dengan wajéb zakeuet. Asai ka trok thôn, ka trok nisab, meunyoe bulan bak dua peuet. Atawa karena ka trok nisab, nyoe memang hana syarat trok thôn. Tapi hana milék, geubakri. Nyoe hana milék, sama dengan keuterangan nyoe. Kemudian adalah nyang peunoh 100% cit. Péng hana nyang pun bèk geutot pih. Maka sama dengan keu na milék ngon hana milék, ya, cuma rot sisi laén tu. Nyang droe pun adalah pinjam pakai ureueng jih ngon nyoe, pinjam pakai ureueng nyoe ngon jih. Glah geugalom. Sama dengan milék cit. Peue buet, zakeuet teutap keunong, karena na milék, teutapi peue na glah geuhnyan ngon hukôm, ngon hukôm ka lheueh geubuet, ék na meuteumé keuntungan, teugantung peue trabot. Tinggai geutuléh, zakeuet untuk peugleh hareuta. Keumudian hareuta nyan dan peugleh, lagèe geutanyoe peugleh umpama iék nangko. Hai tem gleh iék nangko, barangkadup jai ié daplè nangko, beu iék nyan beujeuet keu ié nangko. Hai tem nangko, barô item adalah daplè ié beugadôh ié nangko. Daplè ié beugadôh ié nangko. Atau daplè ié di hana lé ié keunan nangko. Meunyoe mantong najis aini beugadôh ié ero. Meunyoe hana lé najis aini deungon najis hukumi, daplè beukira-kira beuka gadôh ié, gadôh ié daplè ié ateueh jih, barô jeuet nangko. Nyang meunan cit mahmud hineung hana nyang purée, beuh nyai lé nangko. Nyan barô gleh. Ho taba, taboh, tatanom, tatot. Lam hukôm peugisa barang-barang, barang salah kepada barang nyang gèt, teungoh barang hana gèt bak jaroe sidroe ureueng, meunyoe geujok na gèt bèk tacok. Tapi sidroe ureueng hana geuthô meulé barang barô nyan, keuneuk taát, keuneuk tobat biet-biet, ho mé, bèk itot. Bèk itanom. Yak jok bak teumpat keubaikan. Keu nyan. Cuma meunyoe jak jok keu teumpat keubaikan, mantong teungoh peubuet buet salah, jak jok bak geutanyoe bak balèe, na gèt bèk tacok. Sabab nyan kon ini tobat nangko. Ini peuleumah sagai nangko. Mai kheun nyoe lôn na dunoe péng brok nangko. Mai jinoe, jinoe lôn meutrok buku cuci tangan nangko. Memang jinoe pencuci tangan nyan nangko. Adapun pencucian uang lah di mana berawal nangko. Ya. Adat nyang biasa meunan nangko. Karena cuci tangan bèk meurilé nyan. Beuh hawa laén nangko. Ma padahai modal jih kaseb, bukan cuci tangan. Jinoe droe hana alasan lé, tapi hana lé. Tapi modal kaseb, cuci tangan. Beuh. Kiban beuh, bina péng nyang gleh, pinah mandum. Lam mandum-mandum meunan, na dua droe nyang lôn teumé geujak lapor. Lôn meunawa ka. Dan bina péng nyan mandum lôn peugah tafsiran di na le, di na le, di na ka habéh lôn pinah mandum. Ho namanya, lôn jok keunoe, lôn jok keudeh, lôn jok keudeh bak teumpat keubaikan. Jinoe buet-buet lam meukat, lam meukat tutoe lom. Dari sir raya, nyang meukat tutoe lom. Hana dipakai wéh deungon lagèe jameun, nyan nyang na dua droe nyan. Nyang laén cuci tangan, buka hana nyang kau likot dah kan? Tapi meunyoe na campur deungon barang laén, teuntang keu syubhat. Kon jeuet adat syubhat pih ureueng gak cit, tapi hana tahkok. Meunyoe memang tahkok, sehingga lam bala huköm, muamalah sidroe ureueng ngon sidroe ureueng lam jaroe jih na hareuta hareuem, kon bandum hareuta hareuem huköm jih boleh. Tapi bak bandum hareuta hareuem, itu dilarang. ketika belajar, tiba-tiba hana lom program di dalam, malah ka meuninggai. Bagaimana? Ka keutinggai desya tu. Kan dalam bayeue utang tu kan? Nyan ka utang. Dalam bayeue utang tinggai desya. Kiban tinggai desya tu. Karena dari habéh umu sidroe ureueng kan na ikot tu. Salat, manoe, peugapan, keubumikan, bayeue utang, peutroh wasiet, baru di ujong weueh harta kan tu. Nyan weueh harta tu meuikot ngon keupayah nyan tu. Mam ya neupeugah di geutanyoe bak ureueng meuninggai teuntang geutanyoe punya na droe-droe bak weueh boh peurai kon tu. Bèk, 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 meunan kon tu. Nyan urut bak atô phon teumanoe. Alèh nyan seumayang. Phon teumanoe. Alèh nyan peukapan. Alèh nyan seumayang. Alèh nyan keubumikan. Nyoe bak peugah teuga. Beusigoe antara teumanoe ngon peukapan kiban bagoe tu. Tapi di jih nyoe sama pakai. Satu dia. Sama-sama wajéb. Ha, kemudian dan nyan bakri, bayeue utang. Meunyan ka teulat teungku. Karena bakri, nyang droe bui bakri. Ulama-ulama nyang sufi-sufi geutuléh, meunyoe lôn gohlom bayeue utang, bèk lé teumanoe seumayang bakri cit. Teumanoe bèk lé. Sehingga keubah, iyue ulèe éh keu iyue keubah saudara wasiet tu. Walaupun hana tapeugah. Artinya lé nyoe bayeue utang. Alèh bakri. Teroris. Nyoe hana tapeugah atra lé. Macam itu, dia raya awak nyawa tu. Lanjut. Peue iyue lé mandum. Man soe jaga atra nyoe beuet, na geutanyoe sebagai nazir kalon, na abang, na mak, na keluarga kalon. Bèk sampai habéh atra jih. Pakon? Karena begitu meuninggai sidroe ureueng, jiplueng harta keu wari-wari, jiplueng yue 100, 100 keudroe nyoe. Jadi masing-masing nyan ka meukunci, meukunci, meukunci bak atra nyan. Maka meunyoe kalau tapeugah pembagian, tapeubloe pih hanjeuet. Pakon nyang peubloe sidroe, padahai ureueng limong nyang ka inan. Maka harôh, harôh, harôh nyan. Pan, geutanyoe nyang neuteurimong Teungku Keuchik, tapeugah, tapi bèk salah pike lé geutanyoe nyang po khauri nyoe. Nyan taundang nyan, bèk meunan po nyoe. Hana geuyue ureueng geutanyoe peujeuet, nyang penting ureueng. Taureueng keudroe mantong bèk roh nyan jeuet cit. Ketika beliau meninggal, na boh kifarah nyan, apa, karena meunoe tinggal oleh pada betul. Man mata wa alaihi as-salah wa siyam. Atau udah. Barang siapa mati, ketika ini, ketika tak boleh lagi, naik kembang, bayar naik kembang puasa. Dan kait dengan satu udah. Ya, betul. Man mata wa alaihi salatun la tuqda wa la tufda. Ureueng ka meuninggai, seumayang na nyang leubeh, la tuqda wa la tufda. Bi fidyah jeuet, qada jeuet. Nyoe na. Adapun boh fidyah dan qada, nyoe adalah kon dan dasar nyang utama. Bahkan dalam Syafi'i, Imam Subki geulakukan. Dalam mazhab Malik, cit rayeuk bak pih. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe teunyatakan nyang bahwa bi fidyah seumayang dan kira-kira qada seumayang nyan di luwa Ahlussunnah, tapi na lam mazhab peuet, mazhab lhèe boh teuk. Seulama na dalam mazhab lhèe, satu daripada peuet, hana lom jidamong lam bid'ah. Cuma dalam Syafi'i hana. Cuma adanya pakri cit nyang droe buet adalah meunyoe pih teuneuk peugöt, man mata wa alaihi salatun la tuqda, meunyoe teuneuk peugöt qada ilèe. Paling na tinggai seumayang cit, mok thon, qada sithon-thon teupeu nyoe. Nyan pih hana baru alih kepada fidyah. Dengan dasar adalah kon jeuet bloe seumayang. Dan tapi thèe, dasar huköm hana nyang kon. Meunyoe keuneuk boh, mengharapkan semata-mata fadlilah dan taikuti peue nyang ka geupeugah lé Imam Subki. Kemudian hana jeuet vonis Subki nyan salah. Hana jeuet vonis. Pakon? Karena Subki nyan pih kon ureueng buet, pakon peulaén beutôi Subki nyoe, pakon hana nyang kon aku. Maka nyoe keuneuk buet, cuma peue cit, bèk kira-kira satu kewajiban, asai habéh umu hana muphom, jeuet bayeue ngon fidyah. Bèk hana muphom. Meunyoe keuneuk bayeue, boleh dengan aturan adalah qada ilèe, meunyoe hana qada, baru jok ngon kira-kira bri. Ka sigoe, phon-phon daripada qada, hana. Ka sigoe dah geusé. Phon hana, ka sigoe dah peugöt, ka sigoe geusé. Alèh nyan geusé nyang keudua daripada qada rhot keu bi breuh, dua. Alèh nyan dari bi breuh sép, rhot keu bi breuh tulak-tulak lom. Peuet goe geusé kan. Peuet goe geusé sama dengan jih ka habéh binéh dah turun teungku. Meunyoe hana geuh hati-hati rhot. Nyan di jalan dimang hana lé teungku. Tapi adak hana timang mantong di jalan. Cuma binéh dia. Bèk na tapeugah bèk nyoe pun ka meuninggai pun na boh keupada kamoe bèk na boh pike laén, bèk meunan nyoe. Bèk nyan ekonomi Teungku. Beri penjelasan lé hana pat dah, meunyoe ka yue boh, nyoe pat teumpat dah. Meunyoe ka tapakat pun keu pike di ureueng laén, ureueng awam mantong asai ka habéh mut, ya beri dua boh tron-tron. Bèk pike na bab lom seumayang. Hana bab nyoe. Tapi pakon jih ka bubuet, na pat dah. Kan meunyoe ureueng tanyong, lagèe tanyong lé Abi, jeuet boh keupada seumayang? Han. Maka karena pertanyaan itu jawab daripada kata-kata bersama dengan mufti. Mana dalam bab lain? Oh, meunyoe beuna jeuet boh, neubri daripada nyang meu'oh. Ka abéh huköm. Ya, kan jawab. Kali leumeh jawab, yang jawab harus yang pertama jawab dulu. Karena yang mufti. Kan? Sudah. Kajian itu, terima kasih. Ya, bèk lé, tetapi, nah, syarah tadi, insya Allah, kedua dan lain dengan lebih kurang tuan lagi maaf dan tipu kami sampaikan. Tinggai kesimpulan penyampaian tuan, cukup peugah penjaringan dan penilaian kemudian yang hana gèt sesuai dengan putra nyang ka na bak Teungku. Teungku senyum-senyum ilèe, sesudah melakukan penyelidikan nyoe bit hana beutôi, bagah-bagah Teungku pinah. Tapi meudeh lé Teungku peugah penjelasan tentang hana meuri lom salah, adak ka hana Teungku kèk, dan jeuet bèk Teungku pinah. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Abu yang telah memberikan kata-kata wasiat kepada kita bersama, sehingga insya Allah peue nyang ka lheueh tadeungoe meunoe beujeuet amal geutanyoe dalam siuroe uroe, sehingga beudaba sampoe u maté. Demikian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.